啊。食飯kawan。坐下來先。Selamat pagi semuanya ya. Sehat selalu, Tuhan memberkati kita semua di mana pun berada ya. Jadi，恁樣講囉，講。今日無麼个，吂有麼个jalan cerita好untuk來bahas吼。Jadi講到差也自家行路轉个吼。該晡日𠊎kan搭pagi semua pagi ya。該日𠊎kan搭truck車轉。Jadi差也𠊎都行路轉。行時sekitar半10點，半10點啦。𠊎晡頭𠊎行來轉時，半10個幾鐘啊，到𠊎屋下了。Tetapi𠊎無行有10個幾鐘。Sekitar𠊎行到有6幾鐘啊，到7幾鐘啦。Jadi行，日頭行，都日頭懶人啊。Jadi，無每隻人了，無每隻人曉singgah來分你一隻tumpangan喊到啦。Ya, karena maklum juga lah. Maklum因為到kan這晡頭个時間。該這晡頭个時間話，mungkin你攔人个車，該人家會想到你會begal無呀，會搶佢無呀，啊，這个難解決到啥吼。Jadi𠊎收尾行，行到，緊係行毋會睬佢啦吼。自家毋會多去想佢啦。Jadi𠊎緊係行，行，行到遇到一隻人，遇到一隻人，該無停个車。𠊎講，恁暗你吂睡目？講係話，佢講，佢問𠊎去位，𠊎愛轉。Jadi佢問𠊎轉位，𠊎講𠊎乜轉來咯。講你用麼个轉？𠊎就行路轉嘛，𠊎講。欸，講恁樣吼，你背本事行了。𠊎講，自家个kehidupan話，𠊎講啊。Jadi，愛hidup dengan apa adanya yang ada。愛hidup dengan apa adanya，因為到這下，自家無，自家會先行路个樣。佢問𠊎有無fit無？Sebetulnya𠊎有無fit，𠊎講。𠊎有無fit。Tetapi自家話毋曉講到恁長長去。Sebenarnya kan恁樣講到。該無fit話，sesungguhnya話壞忒。壞忒。𠊎都拿分𠊎朋友家去整。你个朋友家kan juga mulai merintis做game恁樣个。Cuma自家毋曉講佢讀啦，真會到个毋係，佢無問到恁樣係，个毋係biasa个自家共下坐了个啦。自家毋曉佮佢講到恁樣去啊。Sedangkan毋會講佢樣形啊，自家屋下人啊，自家毋曉佮佢講到恁樣去啊。兩班毋會講到，自家毋曉佮屋下人啊，樣啦。自家都毋曉佮佢講到恁長長去，講到恁樣去。Jadi係講𠊎講到恁樣去，講到恁長長去，𠊎時間會恁多。Jadi𠊎愛𠊎時間做麼个呢？Kalau𠊎講到恁樣，講到恁長長去，dari A到Z，一到100，能夠你無隻相信對於𠊎，樣个意思啦。這兩班講到kawan, untuk apa saya memperjelaskan segala sesuatu? Apabila apa yang saya jelaskan, sejujurnya saya katakan, anda tidak percaya pada diri saya. Jadi𠊎毋使有分penjelasan ya udah. Jadi kan恁樣呢。Sebenarnya這个konsep啊，這个這毋係講untuk bela diri吧。Dikarenakan一个status樣啦。Sehingga一个status會mempengaruhi𠊎个langkah hidup樣啦。Status itu tidak akan pernah mempengaruhi langkah hidup saya dan juga tidak akan pernah mempengaruhi jalan rezeki saya,樣啦。Karena生下你乜知kawan哈。𠊎自家生下愛搣人家歡喜都，愛搣人家歡喜，使到話啦，毋係話，jadi佢話到真真係樣个啦。Jadi該時候咧，該心肝嘛，正曉puas樣。你分辨哦，kawan。像有兜恁樣个呢，supaya過分自家聽个啦。Jadi, umpamakan自家kan去做事樣啦。去做事，做到暗暗轉樣啊。Karena係講自家愛拿來jelaskan分人聽，kan無人曉相信啊樣。Biasa kan人家做事有个jam waktu樣啊。意思有个休息時間，有个食飯个時間，有个轉夜个時間，恁樣啦。Jadi，像有兜人講，就umpamakan啦，樣講到咧，講到，屋下人恁樣啦吼。講到屋下人，佢講，𠊎話吂識看過人家做事恁暗轉來樣啦。這話毋係人做事个，這鬼了樣啊。Biasa kan paling baju樣講到哈。Atau bisa saja一个喊做praduga啦。一个praduga都恁樣个啦。這話sebenarnya話，變佢个，在佢个心中肚啦，bertanya-tanya啦，apakah這係去做事，抑係去剾妹仔樣啊？Jadi, alit kan有一个，一个樣个麼个喊做，呀，一个jawaban，一个jawaban untuk來意思講到，使到該人个佢个praduga，佮佢个perasaan，曉試著歡喜佢个dugaan恁樣啦。Jadi supaya佢知道佢个firasat著了，你愛分佢隻快樂了。像往擺个人樣來𠊎咯，𠊎全毋曉terima哇。Dikarenakan𠊎知道mungkin kemungkinan besar自家个pikiran juga吂夠dewasa樣啦。吂夠dewasa untuk belum begitu siap untuk menghadapi這个生死樣啦。像往擺自家會有家庭來講kan，會交番婆人會，實際上你係去考妹仔，也係做事樣啦。Jadi上海屋下人佢kan有一隻，意思講到tanda tanya dalam hati樣啦。像往擺𠊎係會盡emosi，𠊎分人樣問咯。Karena自家kan去做事。Tapi這下𠊎毋會哦。Jadi𠊎 untuk佢个perasaan dia berpikir supaya tepat aja. Supaya berpikir tepat. Kalau佢个praduga tidak meleset aja. Kalau佢問𠊎，你識个你係去考妹仔做事，係話𠊎去考妹仔。Jadi𠊎話摎意思講到，尋隻kesenangan啊，樣啊，意思毋會講恁頭那去，𠊎知也係了。Jadi otomatis kan，佢錄到kan，𠊎知也係了，樣啊。到尾自家會用應人啊，kawan。到尾𠊎會用應人。Berarti佢kan錄到自家jujur aja。Padahal kaba一個suatu kebohongan，kebohongan啊，樣啦，一個kebohongan。Saya membohongi diri saya sendiri untuk menyenangi diri anda，樣个啦。啊，你𠊎騙𠊎自家，係到，𠊎曉騙到𠊎自家吧，untuk來分你歡喜。Jadi佢聽到咩，知道過歡喜了啊。Jadi𠊎去考妹仔，自家去，自家去，啊，樣去曉應樣个妹啊，曉應樣个妹。Jadi，這个masalah吧，毋會berkelanjutan啊，樣啊。Jadi，自家乜講對應出了，別人吧，𠊎usahakan𠊎毋會了樣啦。毋會了，意思講毋會去佮你兜人咯，padahal kan都無个樣啦。Jadi佢个一個，你个kesimpulan啊，𠊎知道，jadi佢有兩個alternatif啊。Jadi antara好佮壞，你愛跈佢alur，跈佢alur啦，都係講你跈佢alur，佢乜有一個kepanjangan嘛。係講你無跈一個jalur，都會有一個tentangan的，意思tentangan你的。Jadi會也摎講到gesekan啊。一個gesekan sehingga會出火星，出火星个啦。Jadi這話佢毋會，這樣个penjelasan吧，毋會有恁樣佮一個status樣。Jadi，像這自家kan恁樣个。啥kita啥錄到真真正个了，padahal kaba毋係真真个樣啊。Jadi，過了自家上下有時做出樣个事情咯呐，人吧，selalu會樣咯，樣啦。Karena佢kan毋知，佢毋知，佢也會樣咯，樣maklum lah。Maklumlah, karena bukan dia yang jalani. Maklumlah, bukan dia yang ada di dalam posisi kita, yang mana. 佢毋係在自家posisi，佢毋知啊，樣个。所以，到尾自家會愛順一隻人樣啦。自家順佢，分佢隻快樂啦。使到佢有歡喜啊，知樣啦。歡喜啊，知。使到佢有努，自家都係麼个人樣啦。Jadi等佢努先樣。Tetapi佢个problem yang sesungguhnya dah，佢這喊到一個rahasia嘛，完全佢毋曉知个下了，樣个啦。佢毋識來想到，tapi selama ini hanya一個praduga樣个。Jadi di balik itu dah, di balik這種人呢，自家有開bukti吧。因為一個bukti adalah untuk menguatkan seseorang樣啊。一個bukti kan yang曉memberikan一個kebenaran yang sesungguhnya樣啦。Jadi，自家分lanjut頭先个topik ya。𠊎 juga自家恁kita mengucapkan banyak terima kasih atas saran dan nasihat rekan-rekan kita, kawan-kawan kita ya, sehingga masih ada yang peduli ya, yang ada terhadap 自家个人恁樣啊。Karena係講人無人較peduli kan，人佢毋曉分人一隻nasihat恁樣啊。Tetapi這些𠊎講到，自家講到，sesungguhnya ini adalah一個kesalahpahaman yang tanpa dimengerti dan tidak dimengerti yang ini. Yang pan講tanpa dimengerti dan tidak dimengerti. Karena這社會上啊，有兜人佢kan曉聽，佢聽到來，佢曉看，佢看到來，tapi佢乜毋知个alasan係麼个東西樣啊。自家真感謝juga，感謝佢，這兜人sehingga佢有分自家masukan，tapi佢个masukan ya semuanya itu佢个unsur itu dengan unsur yang baik yang ada. Ya,佢有分自家masukan karena kan有年紀恁樣。佢年紀karena status yang dah, kayak status, oh mungkin恁樣kan. Jadi自家memperjelaskan agar tidak salah yang dah. Tidak salah dalam自家persepsi yang lah. Jadi𠊎kan該一步呀，𠊎都搭truck車轉。Jadi這上下自家係講到untuk memuaskan一隻人家个pikiran。使到毋會有一個bentrok恁樣啦。Jadi分人去歡喜，佢歡喜到个話，佢个腦中想出、搦出个事情話，佢都還吂知得麼東西係恁樣啦。恁樣。佢kan毋知佢个inti permasalahan hanya一個praduga恁樣。Karena這個事情kan愛自家，愛𠊎話，愛𠊎佮𠊎朋友正曉知恁樣。這本講到講，愛𠊎佮𠊎朋友正曉知恁樣。Jadi𠊎朋友kan都講到，nak mobil gratis ya. Jadi𠊎朋友kan講到恁樣形，講到佢無fit恁樣啦。Jadi sesungguhnya這係講自家愛搦去真，kebanyakan orang itu berpikir kamu itu sangat bodoh恁樣啦。意思𠊎啦。Saya ini adalah orang yang bodoh恁樣啦。Lihat komen, wih, Jiu, naik mobil gratis ya. Hai wah, saya jangan juga hang lu. Jadi𠊎這朋友kan，佢kan做game。𠊎就在做到yang幾百mili、3 gram恁樣啦。Jadi berawal佢个cerita都恁樣形，berawal講到cerita恁樣啦。Jadi係佢講，佢無車講，佢無車。無fit啊，無fit啊，意思無fit啊。𠊎問佢愛會做，佢這做哪儕哪儕哪。Jadi係，𠊎講sebetulnya𠊎係有車，cuman𠊎車啊，恁樣形無麼sehat𠊎車。無時講你車借𠊎了，吼。你車借𠊎了，樣kan。Jadi， dikarenakan𠊎个佢个朋友家樣啊。Kenapa setiap mabuk kamu bertingkah terus, Lung? Bertingkah麼个東西，𠊎毋知你講麼个東西。Jadi𠊎講好，𠊎講。Tapi𠊎確實無麼个sehat哇，𠊎講。根本講𠊎無麼个sehat。頭來第一，佢練氣，佢練到愛換，𠊎講。Jadi，過了下日子，mungkin，佢oli aja𠊎講，Tuhan無本事，𠊎講。你叫無事，你差正𠊎哦，吼，untuk分佢去lansir油，保佢一兩隻禮拜做做油，樣形啦。保佢做一兩隻禮拜，試到做到油。佢講，𠊎講咩？好啦吼，𠊎講，叫無事你買無？講你差吼。𠊎講愛買時，係講你問𠊎愛買無？你係講過𠊎愛買分你， kemungkinan吧。𠊎有个知你个keadaan，𠊎毋係hina你，𠊎講kawan。Juga ya, Lung, kamu mengarang cerita. 你毋係mengarang cerita, kawan。你毋係mengarang cerita。Tetapi ka ha，自家識講，愛有个bukti吧，bahwasanya dia，你這下無一个kebenaran啊，樣嘛。一个kebenaran，都毋係自家講bukti，bahwasanya啦，自家這下講个話，愛有隻bukti吧。該bukti咧，喊做一个kebenaran啊。Karena𠊎kan轉來kan自家个屋下人，佢kan問自家，啊，尾个無fit你哪買忒無？尾你哪買忒个？Jadi𠊎kan無講佢聽分𠊎判去去个樣啦。Jadi係你哪講佢聽，mungkin佢kan還過大罵了哈。Jadi𠊎毋係講係，講係買个，基本𠊎買幾多鐳，𠊎買五條，𠊎講，你个鐳也會啦。基本𠊎个鐳也會得啦。𠊎講，个人吂還鐳時，个人吂還鐳啦。Jadi佢都做開status落去，做開status落去。Jadi sehingga heboh到，這樣heboh到，所以這隻status樣啦。Tapi𠊎話，kalau𠊎啦，kalau𠊎啦，𠊎有講到恁長長去，佮佢講這樣个，講這樣个生死樣啦。因為𠊎講到恁長長去，你係愛一段時間menceritakan tentang𠊎个kejujuran dan juga人家个kesusahan啊，樣形啊。Kamu jual terus beli yang baru, kata Peter Bengkayang. 無，該無fit，該無fit吂𠊎朋友去哈，該當有別个都有理了。該𠊎老婆，𠊎老婆根本𠊎來讀書个，因為該當下𠊎上下，𠊎去尋朋友家，該當refer上𠊎愛去來去，untuk喊到尋上包煙鐳个樣形啊，karena無車memang恁苦了。Jadi，𠊎分佢用都一隻禮拜个。𠊎分佢用一隻禮拜，兩班人講咯，kawan。Jadi，佢得tolong到，佢佢tertolong到，𠊎juga試著tertolong到，樣个啦。Jadi佢juga毋會講istilahnya，哦，佢借若東西，借若東西都白白借，樣个啦。Jadi sebenarnya佢受苦，自家juga受苦啊，樣啦，確實受苦。佢merintis啊，樣啊，佢merintis無辦法走去啊。Jadi𠊎話係跌到樣个posisi底，樣个啦。𠊎曉merasakan，佢个perjalanan啊，樣个啦。啊，這係𠊎个keterangan哦。所以，從自家上下，自家會做事，做到恁暗轉樣啦。Mungkin kan，番婆人佢kan恁樣，selalu menaruh一個cemburu恁樣啦，ataupun berpraduga, berprasangka buruk terhadap apa yang kita kerjakan di luar sana恁樣。其實著條衫褲aja，這樣著一身衫褲，該做了上下，做大汗過細汗，做了碰臭汗酸，你咪知，變臭臊啦，無信。Jadi你兩班曉講去untuk來，意思用靠法啦樣个啦，意思靠法啦樣个。Tetapi像該人啊，像該人用，你不愛做事，mungkin你去尋啲咪妹仔咯，樣个啦，意思講上佢壞話啦吼。Mungkin你啲會得中啲咪妹仔都个啦，哦，係話，𠊎識講，係話，你辦啲講，對處啦，𠊎講，mungkin別人把𠊎毋會了，𠊎識用藥人嘛，到尾𠊎會用藥人，kawan，到尾𠊎會用藥人樣个啦。是當𠊎个jawaban咧，曉分佢一隻kepuasan啊樣个啦。係講𠊎無用藥咧，𠊎毋曉terima吧，會變一個benturan相拗樣。Jadi吧，𠊎毋需要恁樣个事情了。Jadi，𠊎個人人家用怒，𠊎用壞壞啦。Dibandingkan你怒𠊎好好啦。你怒𠊎好好啦，該下你恁難地方𠊎樣啊。係講你selalu怒𠊎壞壞樣啦。Berarti你selalu曉mengantisipasi untuk你个langkah-langkah selanjutnya menghadapi diri saya樣啦。係你怒𠊎好好，你看恁難地方樣啦。𠊎做分你怒𠊎壞壞樣啦。Jadi，𠊎試著吧，恁樣形過好啊。過好，你selalu曉selalu untuk一個menghadapi一個生死樣啦。Ke depannya哇，佢selalu siap siaga樣个。你無搞啥啦。人个東西啦，人个東西，想下，該好好个，盡難地方啊，好好个。係該自家想佢壞哇，自家selalu berhati-hati樣个啦。啊，jadi𠊎就分佢一個這意思講哦，一個這樣个contoh樣个啦。Tetapi上下，佢kan會keliru咯。人都會keliru到，mang佢个想壞話，belum tentu就恁壞。佢selalu佢menganggap好咧，mang講過就恁好樣个。 Masukkan lemari tu. Coba pakaianmu masukkan dalam lemari tu. Lemari kau tu. 該來𠊎摺好來。 哎喲，死啊！你還敢，你摺不得，你還沒死了啊，jangan喊啊！ 所以等𠊎喊啊，你啊，𠊎kan karena𠊎mang有喊。 你喊，你喊，你喊，當笑个。 你喊mang曉。 Mungkin kan, yang penting kan bersih masuk dalam lemari tu, an buat kono dia yang ni nah. Kena cin he nah. 你無看个。 𠊎父母無。 你，𠊎意思你mang好，你anggap吧，你好啊。你無看到麼个東西啊，樣个啦。mang好看佢先，mang好看到恁樣嘿。Jadi你先看，你先看你个生死先，恁樣啊。你mang好看𠊎个生死先。 好啦，好啦，好啦，好啦，還是用你吧。 啊。像啊，樣形話都過。 過好啊。 啊，過好，因為 過好。 因為人kan愛有時間untuk來。 但是還來你時間就還等你東西啊，你沒出的，該不然阿家人娘話，還講笑啊。 該該本日，該本日，該𠊎用該，該𠊎會過做轉，𠊎會打理好來。該hal yang tidak mungkin, tidak berani mereka lakukan aja，𠊎本事做下去个啊。你想又好啊？ Ndak berani lah, ada bakal orang yang gila kayak kau. 係啦，這karena 係啦，karena咩？Karena你係毋會還嘛，你係把你氣到了。 毋係，該人家無本事，無本事，咩个啊，無本事做啊，自家本事做下去啊。該你个pikiran untuk分你想你自家个，tapi𠊎kan無想到个去。Ya, kawan ha. 你係想你想到个去，tapi𠊎kan無想到个去。意思，你會想，你想𠊎對你恁壞，tapi𠊎kan無恁壞樣意思啊，對。Karena你个思想想法想來个，毋係𠊎个perbuatan對你个。該才靠天个。 Oi. Jai. Sekolah? Nanyai. Pangkal bawa jilai adi sekolah. Kok kalau kata terima terangkap, eh. Badak, badak, badak. 你講badak呢？ Demi aku mana, eh? Kok masih nak cara ngerayat, eh, bakal malah. Karena lah, merok Rio lupang, eh. Rio sekolah, buka sama kamu ke sekolah hari pagi. 係買係應該啦。 Sawit. Sawit. Tapi佢kan有个無較好去撿sawit。每次用麼个仔呢？哦，佢panen个sawit。 Kok bisa aku pakai motor, nggak pakai kok, nanti pakai oto lah ya, dong. 毋係，該sawit話，念佢搣个路順个去，該無較會去撿，該恁樣有幾个desa，有哪隻去撿啊？這會死。會死喊你兜細伙子，細伙子呐。假使喊你兜細伙子做事，你乜得佢無本事哦。該細伙子在多少呐，哈？假使你係想个resiko啊？這樣个細頭路，自家也無本事做，毋係講喊佢做大頭路。總个無兩，無4、5 hektar sawit啊，2、3 hektar sawit啊。啊，細伙子去摘啊。該事情毋曉仰做。該事情毋曉仰做，正細啊。該本日个人喊𠊎第二來。該𠊎第二來，𠊎來緊去該對背後个細金。細金兼佢撥个sawit啊，你知啊。Jadi該sawit你乜知？啊，樣大，該樣buah pasir啊。Jadi佢喊你兜細伙子去徛。𠊎看到，𠊎細𠊎來轉。𠊎langsung講佢聽。𠊎講話，𠊎養个細伙啊，到你今晡日話，𠊎毋捌吂識得喊佢做事啊。你係吂識喊佢用做重重个事啦。𠊎講有人蠻強哦。Tapi你曉種，種哦打子啦，用人家个力氣來panen佢个hasil啦，樣个啊。有幾多鐳你分佢，樣个啊。Tapi這毋係講哦鐳啊，sesungguhnya吧。Sesungguhnya吧，毋係講到鐳个。講到這吧，這細伙吧，layak dipekerjakan atau belum啊，樣个啊。Jadi佢kan還dalam佢个masa pertumbuhan啊。𠊎講，你兜儕愛喊麼儕麼儕啊，會做麼个講？你莫喊𠊎來徛，徛若東西啊！𠊎來吧，𠊎吂識喊過佢徛過，你都用lebih dari 10個kilo呀。𠊎係得个。你啊，佢問過𠊎口啊？本來𠊎去panen个sawit啊，本來喊𠊎來用mobil去載哦。你係載轉該去啊？Jadi這收sawit个人个正高啊，留个賣樣啊。Apakah你都出个該，愛省去該滴鐳个樣个啦？Sehingga曉menambah若个pendapatan, menambah若个penghasilan ka pendapatan，你得到過多，sehingga這个細伙子，你分佢過少个樣啦，也係佢个pendapatan嘛過多，pengeluaran過少个樣啦。所以𠊎講這事情頭路吧，毋曉仰做。有人叫聲。啊，你知吧？佢有个ram，佢有个ram，佢有个pembeli，佢有个pengepul啦，樣个啦。Jadi，毋做得libatkan到這个細伙子啊。Terkecuali這个細伙子，係別儕，𠊎都毋知，kalau佢無讀書了，樣个啦。像𠊎來讀書轉來就biasa，𠊎有喊啊，paling喊佢噴漆、噴門，樣kalau有做門啦。Selain dari該兜，𠊎kan無喊佢做該兜，佢生下佢正个無fit，佢个咧咧，你喊佢載sawit，樣𠊎mana喊。你撥離空來嘛？你喊个兩下一頭那咁樣打包咩咁？你手頭咁樣保手咩咁？你memperbudak喊到咧，memperbudak你面到咧荷蘭手啊！你面到咧荷蘭手，往擺往擺kerja secara paksa樣个啦。這係zaman demokrasi dah kawan。這講過你喊佢，你喊佢，你毋會喊𠊎个樣那樣。Berarti自家kan知佢个motif樣。你做麼愛喊這細伙子，你毋會喊个大人，atau喊𠊎。Berarti佢个motif，自家kan知佢个tujuan係麼个東西。Sehingga佢个penghasilannya itu lebih besar masuk, mengurangi自家pengeluaran樣啊，意思啊，講到。Kalau你本事，你無本事種到恁多，你無種到恁多的話，你無本事種到恁多，你本事種到恁多，你無本事打理恁多，你無種到恁多話。Angkut berapa lung per kilo sawitnya? 恁樣毋會salah100個盾咯咧。100個盾。這話恁樣形講到，kawan。這个jalur dia，這个jalur dia毋做得melibatkan這个細人啊。因為這毋係細人做个生事啊。這termasuk pekerjaan yang berat樣啊。Bantu sampai ke Dinas Perlindungan Anak di Bengkayang. Ya, Bang Lung, biar itu si唐人dikasih pelajaran. 毋係唐人。阿里無唐人。該唐人係𠊎家啦，𠊎家啦。你樣樣調查。Kalau無隻著理个啦，你樣樣調查。𠊎毋係講大話，kawan，自家毋係講恁大話來嚇人。Tapi memang係講無著理个，一樣樣對，walaupun自家會對到幾多儕啦，harus該死到啦。係講對隻kebenaran吧，毋好驚佢麼个人都毋好驚啊。Hari ini bakalan dapat rezeki tak terduga. Sekarang jangan duduk di rumah了, langsung OTW. 你OTW𠊎都無Mufid啊。講過愛OTW啦，𠊎愛先搭oplet，搭到鋪頭，搭鋪頭啦。愛等該暗个人家轉，𠊎可以撿𠊎Mufid啊。Seandainya ni anak tidak mau, kan boleh kan? Tidak paksaan. Seandainya ni anak tidak mau, kan boleh kan dipaksa lungko. Suruh ngai tanya lungko masih ada main slot mo. 𠊎吧，𠊎乜講你聽啊。𠊎吧，三千九煮九六三九里班个了。Jadi年度，年度白臉、紅臉、閃咯。Jadi麼个搞啊，自家都來得去得个啦，cuman試啊試，試啊試个啦。Jadi樣樣話，你無問𠊎有啊無樣啊。你講，𠊎講，都𠊎愛試，𠊎乜試試啊佢。Karena𠊎試到在這世界个生動啊啦。Untuk menikmati segala sesuatu itu tidak bermasalah，樣啊。Untuk apa kita自家生到，樣hanya這世界裡hanya tiam-tiam。Jadi，你死落去吧，你juga毋知麼个東西樣。Numpang mobil orang lungko, dah lupa kah? 20.000 bisa sampai jutaan, kenapa sekarang nggak mau ambil kesempatan ini? Dia乜講kesempatan ya. Sebenarnya kesempatan 人个kesempatan selalu都有恁樣个。有恁樣个kesempatan，tergantung佢个，佢个熱腳，佢个熱腳，佢个熱索了樣啊。像阿里迪kan毋曉講到，像阿里迪毋曉講到像較大地方恁樣啦。阿里迪个kesempatan，你都愛多去運動啊，多去bergerak啊。恁樣曉得到恁樣个kesempatan。這个毋係自家裡歇到，自家裡posisi啊，毋係大不時啊。毋係講大個大，自家裡吧hanya細細desa仔樣啊。Bagi Koko pesan saya, jangan ulangi lagi jika tidak mau menyesal. Tidak mau menyesal. 這个kehidupan，在這kehidupan啊，在這生動啊。自家經過了，無奈做一個意思講到merasa變一個penyesalan恁樣。只有啊，你做一個pengalaman恁樣過好啊。你做一個pengalaman過好，daripada dia離開生死，你做出來dia變一個penyesalan，無啊。無奈menyesal kan，無dijadikan suatu sesalan untuk kamu seumur hidup. Tau dijadikan一個penyesalan seumur hidup, berarti itu orang yang tidak mempunyai semangat hidup ini. 該麼个自家無經過个，該自家好講，毋知會樹尾頂个跌下落，跌到哪尾窟肚个啦。該大山肚个趟路啊，趟幾年，趟了幾年啊啦，還愛跳个大海浪啊，跳了大海浪了，還愛過大火圈啊，有麼个好分𠊎sesal个啊？到今晡日吧，有麼个好分𠊎sesali dalam hidup ini啊，樣个啊？Berdirilah di tengah-tengah. 𠊎就毋能夠，毋應該untuk分𠊎做一個penyesalan。Bahkan sebuahnya saya jadikan一個pelajaran，過一個pengalaman。無點哪rasa menyesal, kawan。你rasa一個penyesalan yang begitu mendalam kan，人吧？變老。Oh, kalau𠊎 pasti menang 1000，𠊎曹元華。這世界上嘛，所以𠊎 biasa 𠊎乜講，hidup saya, saya hidup untuk belajar恁樣。Menurut saya, Lungko cocok kerja jadi pengacara atau pendeta. 𠊎先來查一下。該人biasa就講𠊎，該人講𠊎啦，像這種人講，叫人毋死樣，佢樣講𠊎啦。𠊎乜恁笑𠊎應佢。Bahkan 𠊎知道，佢離開，佢離開口話，佢講出來了，都𠊎哪會 jawab dengan一個jawaban dan juga senyuman啊。講噭人死。在這世界上啊，會有人會噭死啊？𠊎問你。𠊎問佢，𠊎講，啊，這世界上啊，你識聽人家噭死啊，無？像𠊎曉memaklumi佢兜儕講話喲。做麼个𠊎會曉memaklumi佢兜儕講話？Kadangkala sebagian dari mereka yang sudah di atas diri kita, dia tu menganggap kita itu bodoh, nyong ah. Dia merasa dirinya itu adalah orang yang paling pintar di dunia ini, nyong ah. Karena dia merasa dia itu mempunyai segala-galanya, nyong ah. 其實毋記得哇, bahwasanya kita itu dilahirkan dengan takdir yang berbeda, nyong ah. Kalau係講𠊎曉搶到你，這世界上juga無噭人啊。Siapa yang jadi bos, siapa yang jadi kuli? Nyong ah. 你笑係無啊？Jadi該一部分呢，佢个恁樣形。該一部分呢，佢个，這biasa都自家ketemu kan orang-orang seperti ini. Orang-orang yang kita ketemukan orang seperti ini, ini namanya kayanya palang tanggung, ya. Orang yang kayanya kepalang tanggung, dia selalu berkata itu, bahwa dirinya, merasa dirinya adalah orang yang paling hebat, ya. Bahkan itu, dia kaya kepalang tanggung aja ada.佢過到menindas人哇。Dibandingkan ka memang dibandingkan orang yang benar-benar kaya yang ada.佢哪perumpamaan,佢哪umpamakan kehidupan kita dengan kehidupan dia yang ada. Dia hamo kaya kepalang tanggung ada. Jadi hao mai kawan, cakap客家人講，游到半桶水啊，樣啊。佢游到這半桶水啊。佢更無想，佢無想，佢無想dah kita dilahirkan dengan takdir yang berbeda，樣啊。佢hanya想到佢有隻kemampuan，該貨吧，無樣个kemampuan， seolah-olah佢恁戇樣个啦，佢恁戇，佢無本事賺該樣个鐳樣个啦。佢想該貨吧，該貨吧，無像佢恁強，無像佢恁會，無像佢恁厲害樣啊。但該人曉像你都恁厲害啊啦。係哪diumpamakan semuanya itu diukur rata. Semuanya yang ada hidup di dalam muka bumi ini, semuanya sehebat diri Anda, tidak ada lagi yang kuli dengan diri. Tidak ada lagi yang mau berkuliah, kawan. Tidak ada lagi yang tukang pikul dan juga tidak ada lagi yang tukang cangkul lah. Jadi biasa該種形个喊到kaya palang tanggung个，盡多講話，盡多嘢啊，你相信啊？一線个kaya palang tanggung个，盡多嘢哇。正有上堂，正有上堂無？正有上堂意思講咯，正有上堂到Pajero Sport樣个，正有上堂到Fortuner樣个。佢bagaikan dirinya tu seolah-olah dia,佢都sederajat个dewa了樣个，摎个仙人樣个个。啊，該都喊無kaya palang tanggung个啦。Tetapi你去問佢做出个好處啊，有幾多大分人个kemungkinan吧，入毋准个入毋准吧，泰國个無家人啊樣啊。Ya，个入毋准啊。Dengan sebutan 25 rupiah itu, mungkin泰國个無家人啊。念佢講，佢真正講。念佢講啦。Selalu，佢講出來會kadang kala像kucilkan人嘛。Menyepelekan, mengucilkan人。過來像sudutkan人樣个嘛。該把自家看慣了樣个嘛。自家udah, ya, selamat siang, Pak Bos Santo Agung. 正啊，正啊，就對人，喂，jejak lip pura-pura nggak baca dia. Bang Lung, benar nggak Nyi nggak akur sama keluarga besarmu, terutama sama mak bapakmu? Anyong ngai koji en nyi kawan. 這下咧，這下你問𠊎akur atau tidak akur？𠊎講啊咧，啊，𠊎都分你个一句話，ya。Dikarenakan𠊎也愛恁樣歇，在頭房，ya。Kalau係講自家做起有鐳，自家毋曉搭到，搭少，毋曉搭到8000，搭5萬盾也好。Tapi係講𠊎多多鐳啊，mungkin𠊎爸生日咧，𠊎燙10條牛分佢啊。講𠊎多多鐳，tapi係自家，karena自家無，乜自家乜ya menjalani lah kehidupan ya beginilah. Tidak ada yang namanya berhidup berkeluarga dan mempunyai tali persaudaraan itu dijadikan musuh bebuyutan，个電子人啊。講得akur个電子人啊。電子人仰樣講話啊？講你聽。𠊎biasa𠊎從𠊎有鐳，𠊎樣樣个牽上頭房啊，用無fit牽上啊。牽上恁了啊。Mungkin𠊎姆還會煎生粒春𠊎食啊。該下無這下自家啊，你知忒多呀。這喊到你知無啊？喊到自家都ya有tanggungan，有beban樣。該往擺𠊎姆biasa有，姆往下𠊎下下姆biasa有做車商往擺講，往擺𠊎爸做生意个个咧咧。係無你啊，自家間無毋曉去到去，自家姆無本事搭100千嘛，搭5萬盾了樣啊。Karena這下你kan恁樣去啊。Kita sa kalau kita sa 𠊎曉mengerti，你兜儕bahasa。𠊎曉mengerti啊。這下了。Selamat pagi，龍哥，pagi。這下你愛上去討房啊了。你去無fit去啦。最無你愛有分兩條到三條鐳啊，正有去得分啊。2萬講到kawan，你有了，自家有爺有哀，有爺有哀啦，最無自家會分佢多多少少啊。Tetapi sementara你hanya有三條鐳，你屋下有个意思啦。你屋下用，嘎嘎咧咧樣啊。啊，這差毋多，差毋多了，自家咧講咧，咧terbuka个話，untuk這還無你得講啊了。Jadi吧，啊，你得，karena kan自家毋係講恁有个人，自家你得愛biaya hidup啊了。Juga係，你講毋會大，juga大，樣karena𠊎kan無恁該尋鐳，像佢兜儕樣大pengusaha kawan。像佢兜儕大pengusaha，自家恁該尋鐳吧。Karena自家kan，自家都wiraswasta了，自家了wiraswasta，毋係講到kerja pas-pasan吧。Kadang都還gali lubang tutup lubang个啊。自家毋係講無本事想到該去吧，自家有本事想到該去，tetapi自家做毋到該去啊。自家做毋到該去啊。像𠊎做大頭路來講，你兜儕你敢comment到𠊎，𠊎毋相信啊。你講𠊎毋敢上討房啊，都敢masa-masa無？𠊎就知个Polres helicopter去啊，飛去啊。500條，有人去買500條。啊，你飛啊去，paling yang叫啊死啊。𠊎討个izin啊，500條佢買，𠊎分佢个1 M啊。你講𠊎毋好，𠊎就想分你，分你看啊。Tapi kan karena自家無鐳，自家做毋到啊，該去啊。自家無个鐳，自家無个鐳吧，你講到恁多吧，無用。Jadi你問𠊎，𠊎 juga曉jawab。Akur無，kaknya keluarga. Kami satu keluarga itu tidak ada masalah sama sekali. Bahkan有看𠊎有儕共下影相个啊。Bahkan𠊎做，𠊎爸做生日个咧，有看𠊎也該啲共下，𠊎兜兄弟姊妹食酒啊。啊，karena𠊎兜儕無，karena kami dibesarkan dari orang tua. Kami udah mulai bisa berjalan, mulai bisa melangkah. Cak-cak kok cak-cak ba, kok sa kok sa去尋，佢个jalan hidup啊。Jadi soto𠊎兜儕了mandiri, berjalan di atas kaki sendiri啊。𠊎老妹分巴生，𠊎老弟，𠊎哥，𠊎，jadi kok山西東啊，毋知邊到啊。Jadi你愛尋佢兜儕了，係你愛尋佢兜儕，該一儕un di巴生板凳un知邊儕。Nanti agak siang kali deh. Lagi mandi dia. Kalau gua nggak pandang lo tajir, rintir atau gembel jalanan kek, kalau mau komen gue komen aja. Sewa. Saya意思啊，意思頭先kan講到，啊，不有人家个老人毋愛，就該人家个老人毋愛，就該喊做anak durhaka。就該人會罵个老人个人啊，該話，該个老人毋好會罵个老人，該喊anak durhaka了啊。𠊎biasa𠊎上頭房，𠊎同𠊎爸共下坐呢食酒啊。𠊎上頭房啊了，買个大嘟Aqua嘟啊。Biasa𠊎講𠊎爸聽啊。Biasa𠊎爸還罵𠊎。𠊎講爸，𠊎講，你歲數來了，𠊎講，你莫先多走。佢哎呀，佢人个爸爸佢啊。阿伯吂罵你算你喏，佢講啊。你話還恁後生，只有話你莫先多走，佢講。𠊎biasa講𠊎老人恁樣。Mungkin你兜沙巴，你有像到𠊎樣形。𠊎biasa講𠊎爸爸老兩子朋友樣形啊。這養出來了，愛食酒食𠊎話。Tapi這下𠊎kurang你了，往擺每日食啊。Tapi這下話𠊎無麼食了。𠊎就阿里去啊出話，阿里去啊出話，𠊎就paling 1000儕了，吂有三儕。Kan sebetulnya di hari-hari raya, hari-hari besar ada, 曉kumpul到各keluarga，該都最bahagia个哇。Yang marah orang tua itu tempalakan, ada videonya, dan cilung lagi nyindir lah. Kok𠊎無nyindir人。𠊎講，兜家个老人毋好个人啊。會罵个老人家，該這，該都喊做anak durhaka了，𠊎講。恁樣講kan毋會salah，𠊎毋係講麼儕麼儕。Kan juga disebut tercatat di dalam Alkitab啊。Kan memang kalau對老人毋好了，罵老人都dah, dari个書个pelajaran itu kan juga disebut dengan kata-kata itu. Kong acoi, nyapa aja mau hajar ni sampai banting HP ni dan ni nangis-nangis jangan nggak ngaku bong pai, ka bong pai, bong pai. 𠊎 merasa bangga kok. Saya tidak pernah menyalahkan orang tua saya. Selagi𠊎像𠊎樣个歲數啦，𠊎還有老人教管𠊎講𠊎一兩句話啦，𠊎知道𠊎還恁berterima kasih啊。𠊎還恁berterima kasih karena有人還曉教管𠊎啊。Jadi𠊎知道了，一個，你一個力天啊了，都還恁惜𠊎啊。到𠊎樣个歲數了，𠊎還有阿爸好勢啊。𠊎樣个歲數了，𠊎還有阿姆好勢啊。有人細細無阿爸好勢，有人細細無阿姆好勢啊。𠊎爸𠊎姆罵到𠊎吧，到尾𠊎會接受毋起。𠊎盡早接受去啊。Belum tentu啊，𠊎毋係講激你兜儕。Belum tentu啊，你兜還有阿爸阿姆好勢。講過這下若个金啊啦，講百噸啊啦，都還無用了啊。講過若个金咧，講百噸啊啦，都還無用哦，bagi𠊎啊。係毋係𠊎徛到了，𠊎徛到了，𠊎還有佮𠊎爸𠊎姆共下食飯傍苦啊。你笑係啊？老人罵自家，毋做得應佢咯，應佢毋係。真係佢自家老人。有兜人家那種，佢敢無對老人，對別人佢敢那種。該都還毋欠狗。Salah satu rasul yang kena Bang Lung. Itu rasul yang kena. 你笑係無啊？這把還多還會个呢，無telepon拿來，因為上下𠊎 juga無買還lift呀。𠊎無買還lift啊，因為到因為𠊎愛尋一個差毋多，在這世界上个人生生動个路線啊，樣形啊，差毋多。Jadi，若龍哥啊，無麼有去講這兜意思，講到這個閒話啊，樣啦。Sebenarnya咧，這ability這包喊到閒話个，閒話啊啦。你閒到樣講出這樣个話啊。這有閒啊，你樣有看FB啊。這有閒，你講有好立，像往擺kan咩？Lung mending你jual hak Lonfood buat Pok Sang, siapa tahu menang balik kemarin kalah。有一日，有一日𠊎會menang个。頭家死个啦，頭家死樣來徛較起个啦，頭家死啦，樣來徛較起，樣來拍上來樣啦，較起个啦。因為自家話，恁樣講啊，kawan。做頭路有个有輸有贏恁樣啦。Begitu賭个人，賭个人啊，佢還惜惜死，吂講過佢分佢蝕到一生人恁樣啦。有日佢會著惜死恁樣啊。Kehilangan uang, belum kalah judi, terus belum apa lagi, Bang Lung. 這樣个，呀。Setelah belum kehilangan uang, belum kalah judi, terus belum apa lagi. 這tergantung若个persepsi, sebagaimana Anda memikir, sebagaimana Anda melihat, sebagaimana Anda menilai, itu kebebasan dari diri Anda. Jadi, bagi diri saya, no problem. No problem ya, kawan ya. Jangan kemarin hilang 500 itu cuman alasan karena kalah slot juga. 愛兩半都毋係masalah，樣个。Jadi這kan樣形。Yang merasakan itu kan diri saya. Kalian itu kan hanya pendengar，樣个。Dan juga kalian itu tidak melihat，樣个。Dan juga itu diri saya, bukan diri kamu. 𠊎會講， 𠊎會講，無係來講，吂講過，你兜儕kan有辦轉𠊎，樣个，意思啊。啊，這還無法事情了，kawan啊。Teman kerja你dituduh, masa kalah slot bilang orang curi uang. 該slot，該slot該細豬仔，kawan。該slot該細豬仔。該忒分細豬仔叫啊。該忒分細豬仔啦。該slot𠊎乜無買賣幾多。無買賣幾多來tanggapi啦。啊，你講兩副啊，兩副啦。啊，𠊎都過年過年顧飯个啊。Jadi，較過puas yang dibandingkan slot yang. Jadi makanya个slot baan細豬仔。該把細豬仔啊，十分細豬仔啊。雖然自家毋係有，tapi bagi𠊎把該十分細豬仔啦。該biasa。Biasa自家做事盡量半路个，你人自家有兩副樣啦。Singgah咯，一條條半樣搭啊咯，langsung到到，毋到了就langsung去轉，biasa長時無來退轉。該講我叫个話，自家毋係講，毋係講麼个，該自家細細都會堵叫个啦。還無這下了，𠊎放恁多了啊！𠊎放恁多，因為自家有番婆子个人啊。還多擺放忒了啊。該mungkin𠊎知道，佢兜儕還怕个，怕个咩目口啦，自家投放穩定都尋鐳，you know。該擺賭忒鐳，mungkin吧好講，好講，買毋到火船嘛，還可以買條tongkang啊。買毋到火船啊，還可以買條tongkang啊。該个17、18歲下，𠊎做雪粉个時候啦。你毋係講便宜啊？該安到二郎个，佢跟知，二郎个啦，啊，二郎佮馬莎，馬莎載雪粉，該往擺𠊎都𠊎該做雪粉哦。乜你兜sembako啊？該擺賭忒个鐳啊，毋少。Jadi用輸繳个鐳樣啦，你無𠊎面前你講，你輸四五百千吧？你輸四五百千，該買米鐳吧，你無愛賭个樣形啊？你講，你佮𠊎講賭繳啊，你本來笑你个樣啊。雖然𠊎毋係有个人啊，你佮𠊎講賭繳啊，你本來笑你个樣。𠊎毋係該100千啦，交一兩千，一兩千，找天光个樣啦。𠊎兩個工錢，𠊎係講半路，𠊎看有人要到，𠊎跳半路，敢想咯啊？你無佮𠊎講賭繳个，上世𠊎面前你啦，kawan。𠊎 sebetulnya吧，這吧，𠊎都毋會𠊎漚忒个東西哦。𠊎漚忒，𠊎無麼愛啦，𠊎最厭个啦，往擺啦。打牛，打牛龍虎，寫彩票。𠊎寫彩票，該寫寫一個本事寫五六百千啊，四五百千啊，該寫寫啊。Terus kehilangan 500 ngomel 3 hari 3 malam. Oh, kan beda, kawan.係贏繳鐳了，分人偷走了，自家閒閒哇。啊，像你kan毋知，啊，你恁細人，你恁無，JFN，你恁細人哇，人知。血汗鐳佮贏繳鐳beda, kawan。係講贏繳鐳分人偷走毋會痛，該因為到了，該人个鐳分人贏來啊。Tapi𠊎做來鐳，𠊎血汗鐳了，自家血汗鐳了，分人偷走自家痛哦。你無該自家血汗拚來鐳啊，walaupun佢毋係講500千，5000頓都還痛啊。因為該汗，該血，流汗，正曉賺到該5000頓啊。正曉賺到該5000頓，毋係講500千。該係用力去做个啦。該係用力去做个哇。Kecuali你講，係講賭繳賭來个鐳啊，你啊，𠊎去摘龍虎，拿兩條鐳去摘摘摘摘，𠊎贏分二三十條啊。Lalu𠊎放啊，打晒跌，分人家偷走五條，𠊎都毋會痛佢啊。該係毋係啦，kawan。有啲係血汗麼？這下講kalah judi，該都12年度个哇。12年度，啊，mungkin你恁細人哦。𠊎maklumi你年輕人啊。𠊎maklumi你啊。𠊎maklumi你，你學時猛硬个年輕年子人，恁細歲个歲紀啊啦。Jadi這下，這個大眾講到，這下你拿500千，你敢做事，賺來鐳。賺來鐳，berarti kan，你个血汗鐳，你个血汗鐳，你拿去賭，你拿去賭，你會輸忒，berarti你12年去賭个哇。該都喊到了，自然佢無入莫該太陽天啊，segala sesuatu itu berdasarkan dari一個kemauan kamu sendiri, jangan salahkan si A ataupun si B ataupun menyalahkan siapapun, apalagi langit dan bumi, ya, yang benar ya, kawan. Jadi，係講分人偷走个，兩半自家都毋ikhlas啊，樣个啦。Dibandingkan佮討樣啦。Karena麼个呢？Karena个alasan係麼个呢？這東西無忒啊，無忒係講，自家知自家買賣係自家，𠊎kan知知𠊎買賣。Kalau係講你堵橋堵忒話，berarti你kan知你堵橋堵輸忒啊，樣。該時無頭公案个話，無jalan cerita ya。Jadi自家兩班人曉知道rela ikhlas sama該晡日kan講咯。Ya, tapi到今晡日𠊎juga看破了該樣个東西，樣啦。該500千juga毋曉搣𠊎大發財。𠊎juga毋會講噭忒。該頭个人吂講過佢曉買，吂講過佢曉放大屋，樣个意思啊，講。Sesungguhnya belajar ikhlas過好。Cuman生時候自家kan錄到，ya, namanya，這還無curhat，樣个還無curhat啊。像𠊎坐無食daripada偷人个東西，坐甲人偷啊，daripada做賊啊，樣。Tapi這kan ndak jadi masalah lah。這mungkin anggap自家漚自家衰運了，樣形。漚衰運了啊，自家就jadi mungkin自家有樣个kejadian，來dijadikan一個經驗啊。Pengalaman，過了mungkin anggap自家漚自家衰運，mungkin這利息500千會無忒來講，自家嘛毋會多病痛了，毋會多嘎嘎咧咧了，jadi死去分人哦樣。死分佢了樣啊，意思自家衰運死分佢了樣啊。Jadi自家belajar ikhlas untuk semua itu了啊。無事恁多病痛了啊，kawan。無事上啊，自家个生活，自家人了，atau屋下人了，嘎嘎咧咧，mungkin話自家毋識死了分人了樣啊。Jadi sehingga分佢anggap分佢窮鬼咁樣樣啊。Jadi分佢撿走，自家衰運分佢撿走了樣啊。自家衰運分佢撿去了樣。Jadi自家，selagi自家。 Es batu. Es batu. Ha. Berapa? Satu. Sama apa? Enggak. Berapa? Sama tu. Ya, Ari. Ni. Apa ni? Kau kasih satu. Permen. Kasih kau permen. 師傅教，來買食物。這師傅幾斤啊？幾斤無恁斤啊？你像往擺个，往擺人硬硬哦。往擺人硬硬，硬硬，毋比像這下人哦。這人真過貴啊！像往擺，往擺自家這班人啊，有30歲啊啦，8、9歲、30歲還用硬硬哦。這下師傅啊，真真啊。無啊，𠊎食若無人个dompet啊啦。往擺。該毋知係香港轉，也係台灣轉个。該鐳个dompet肚个夠大疊啊，夠大疊啊啦。Jadi𠊎捌釣魚轉，意思釣這兜螺，釣這兜batok轉了。所以𠊎往擺人硬硬樣啦。Termasuk juga𠊎樣啊，termasuk juga𠊎。Jadi係講𠊎講到往擺人硬硬，係講𠊎無講𠊎，該berarti kan毋公平kawan哈。Jadi𠊎講往擺人硬硬樣啦。Jadi𠊎釣魚轉啦，pokoknya啦，釣螺釣batok樣啦。轉，𠊎半路若無个dompet連長，黏冷長，pokoknya dompet啦，黏冷長啊。Jadi𠊎打開來啊，該鐳紅色紅色，紅色紅色過了，青色青色个，恁多張，一大疊啊。你這， 𠊎來打開來看啊，轉手个兵器人个啊，叫𠊎驚佢講啊，𠊎驚𠊎來拿分佢啊，你死啊，該兵吂𠊎就該兵了大發財啊，佢阿公哦。你識見个kawan，所以𠊎講往擺人硬硬。像這下細伙子，佢為該魯迅个念無鐳，你講若，佢交分你，講saya dapat，佢講。你往擺自家都，你有講番話了啊？往擺還細啊？該兵擺恁个見過了，想想該兵有樣个運勢了，佢阿公哦。想想个咯，自家念到分佢个樣个啦。𠊎行一頭掉來啦，一頭行𠊎看，背有隻dompet樣啦，這dompet吧，agak樣形coklat金樣个色啦。𠊎來打開來看，係𠊎毋係來打開來看了，該兵毋係見過樣啦，係𠊎念啊到了，𠊎langsung攝落𠊎衫肚啊到尾去啦。該時候都變𠊎有鐳吧。分𠊎先來打開來看，𠊎打開來看了，𠊎先看到佢樣看个鐳到啦，這裡个兵見過，往擺啦，講往擺恁久个，𠊎去到90零年啊。該兵一下先个講，itu punya saya dek，佢講，被撿走走。𠊎langsung拿分佢了啊。Jadi𠊎講往擺人硬硬啦，往擺人硬硬，毋比像這下。像這下你魯迅个念到，被人鐳跌下，跌下佢念啊到，講佢念到咯。所以這下細伙子个往擺話，往擺話先進。往擺先硬，這下話先進。你去念，你去念麼个HP了啊？係个人家無用kunci哎。你念到，佢念麼个HP，你用若哎，佢開來看先啊，佢看到毋係若相，無若相，佢無辦你。叫ini bukannya profil abang，佢講啊，lain orangnya，佢講，佢講辦你，真个會死得細伙。你个細伙子係真个無講，毋比往擺哦。往擺細伙講硬了，老闆講到，佢个nutrisi無麼个夠啊，佢恁多食个無鹽啊。像這細伙个恁多食奶粉啊樣啊，jadi細細个先進，細細勤強讀書啊。若嘛往擺細伙子，生死哦啊，讀書啊，个先生想到啊。該係講講啊，妹仔樣講啊，該兩下全部會行緊哦，樣讀一號二號啊，往擺，講往擺啊啦。像這下，佢做阿姆咯，該往擺這兜人能讀三四號啦，全部生死哦，有兜生白毛了啊，有兜徛當甲徛去學堂樣讀五號啊，讀五號還有讀書啊，讀五號啦，讀五號還有讀書啊，這下，這細伙子，細細个讀書稀里糊塗啊。Jadi，這下啦，這食物有pengaruh啊。這食物佮這个kemajuan zaman啊啦。這kemajuan zaman，因為這个bangsa啦，udah berkembang啦。Jadi往擺自家老人啊啦，老人都無講哦，食這兜奶粉佢還人啦，無講食這兜untuk janin啊，个kesehatan，untuk个kepintaran樣啦。Jadi，坐到樣啊，樣啊出啦，用嘴姐姐嘴，嘴姐姐啦，用牙戳牙戳啊，真多。這食物有pengaruh个話，kawan，食物啊啦有pengaruh啊。Untuk這个意思講到，像umpama kan，佢姆kan，看人kan。那有兜kan還無人家在山肚徛啊。徛佢青沙裡頭， Bung菜學菜belacan都樣啦。有食毋食个淡水魚你都18仙子啦。該都還毋係講食到該大條个，這細18仙子啦。你知18哦，ikan 18啊。Jadi該話，該阿妹曉untuk一個perkembangan untuk該個janin恁樣啦。Apalagi分佢个vitamin都樣啊。Jadi幫下，幫下kan坐到樣咯，應該樣下出樣。有兜prematur，有兜樣啦，有兜坐到幫下，樣牙牙牙牙樣去啦。所以，佢个老師吧，兩班都過爭，比厲害人啊啦。兩班人都爭恁遠啊。𠊎往擺个人家讀書讀生死哦，讀會甲先生相打了啊。讀到𠊎笑會放火燒學堂哦。你嘛讀毋好了啊，生死哦啊。還吂曉讀書啊。該尾一日，大大了啊，像你啊坐到做人家阿姆咯，還讀三號讀二號啊。該學講行經了啊。該不去，𠊎有隻番个消息，然後，dari𠊎姨啊，𠊎姨kan讀，𠊎姨佮佢共下讀書个啊，𠊎姨佮佢共下讀書，𠊎姨讀六號啊，𠊎姆老妹。轉手，轉手𠊎還讀書啊啦，講𠊎讀書啊。𠊎讀書个之時候啦，𠊎讀一號啊，佢讀二號啊。Tapi𠊎姨爸讀六號啊，佢佮𠊎姨共下讀啊，berarti佢幾多年無上班个時候。吂等𠊎姨吂讀書啊，佢讀書了樣。Jadi這科啊，都阿老啊，真正濟。該先生上，該先生喊佢上該滴貓，上去該3000版个啦，就是該papan tulis啊。喊佢讀詩啊啦，𠊎聽下手啊，咦嗚啊嗚嗚啊樣啦。你，該先生莫擺，先生有个係甜甜个哇。你个阿老，你老媽喊佢讀詩啊樣啊？佢讀到个詩吧，全部聽毋識。佢爸喊佢做貓，做ketua kelas啊。佢講个話吧，無有人聽識來。都阿老啊，都耳聾啊。龍哥，客人佛好猛。莫擺先生有个，無幾多貓，甜甜有个。你想佢，佢喊个阿老去做ketua kelas啊？一下barisan啊，自家毋知佢講麼个啊，嘻嘻呼呼哈哈咯，个笑个啦。該阿老媽啦，𠊎叫佢讀書啊，𠊎叫講，係哪算啊？Mungkin吧，𠊎叫幾十年無上班啊。該張凳會會坐垃圾嘛？坐無麼个很久啊。小妹若來若去，變無讀書个。𠊎姨吂讀書啊，就佢讀二號啊。轉手𠊎姨讀到六號啦，佢還本本讀二號啊。轉手𠊎讀二號啦，𠊎上二號啊，上二號，上有讀有好多久，佢無讀書啊。阿老媽啊，𠊎煞細个阿老媽。佢腳皮練下去啦。毋係講騙你，該本身大妹仔哦。該愛算佢歲數咧，𠊎知道有十八九歲哦啊，讀二號啊。該好做人个阿姆哦啊。該種人真衰過了啊！該你做麼个罪人啊？該你做麼个大罪人啊？Sehingga會變到恁樣啊，ketinggalan berita intinya. Ni lihat lah, kau nggak pernah kerja pintar. Menangsel anak SD nggak ngeluh, nggak bos. 所以頭先自家先講了，sesungguhnya啦，sesungguhnya dan yang sebenar-benarnya自家topik話，係講哦，tentang masalah bos个樣啦。Jadi karena𠊎話愛分人家快樂恁樣啦。Sehingga 𠊎都membohongi diri saya sendiri untuk meyakinkan seseorang恁樣。Pada佢个fakta話，毋係恁樣形樣。Jadi pada fakta kenyataannya tidak seperti apa yang dipikirkan恁樣。Jadi dah你分明了kawan。 Jadi kadang-kala𠊎人係恁simple恁樣。兩班會講到恁simple。Kadang 𠊎都愛sengaja恁樣啦。Sengaja agar kamu berpikir buruknya diri saya hanya untuk jitkai nya kai kepuasan恁樣形啊。Jadi，你看，𠊎分你等你想壞𠊎，使到你正曉快樂恁樣啊。係講你無樣想壞𠊎，你無樣講壞𠊎話，你話毋曉有隻快樂恁樣意思啊啦。啊，這就差毋多一條好無？自家莫menahan人家个hak个kebebasan。Jadi佢會愛樣想話个應該个樣形啊。佢會愛樣想啊，佢會愛樣律話。你會感覺个腦屎。 Saya keluarkan apa pun nggak ada yang dikeluarkan. Yang hadapi kan毋係佢自家樣形啊。自家yang menghadapi樣形啊。Jadi kan，有一隻bukti。Jadi有兜人佢kan講話kan無一隻dasar个，無辦法bukti，佢hanya曉講，佢講起來，佢愛做status，佢哪做樣个。Tapi無个dasar，無个dasar个。Tapi佢愛做落去，佢做落去，𠊎分佢隻kesenangan會兩班啦哈。恁樣啊。𠊎分佢隻快樂啊，該會兩班形。Tapi pada个faktanya dia毋係恁樣形啊，𠊎等佢去想恁樣。𠊎個樣分你想壞話，𠊎個樣分你想壞，daripada𠊎分你點樣想𠊎好好个。到你想𠊎好啊，該你恁難地方𠊎樣。Jadi 𠊎你想𠊎壞話，你想一隻人个錯處，atau佢个perbuatan壞，吂講過searah sejalan个若腦屎，若腦中想出个話，恁樣形話。過了該你想好个話，吂講過話，該都係selalu恁好啊。Jadi你pilihan係阿位啲啊，你𠊎問你先啊，kawan。你分人想壞你先，atau你selalu分人去想好好樣啊？𠊎分人去想來壞了，難過了，𠊎曉分人家快樂啊。兩班分佢快樂，使到佢个心肝曉puas樣。Kalaupun自家做事，自家做事做到會成功無辦法，這陣你做事啊，靠尾仔， Tetapi𠊎毋會分佢想，毋會分佢pikiran kecewa啦。係哇，𠊎哭毋知，𠊎講對毋住，𠊎講𠊎哭毋知。Tapi𠊎無教佢。𠊎老實樣講，你愛講話𠊎袂驚哦。啊，該人行啊背後你講，𠊎樣樣講啊。有个人都𠊎langsung講啊。到尾𠊎會樣講話哪kawan？使到若个心肝、若个想法上个壞話，𠊎turuti啊，樣个嘛。因為你樣試到若个firasat著啊，樣，padahal baka全部salah笑啊，樣。𠊎分你下開落樣啊，哦係啊。你做事可毋知？Jadi𠊎愛講𠊎做事來講，𠊎講𠊎做事來講，𠊎講𠊎做到恁苦，兩半兩半吧。吂講過你會相信𠊎啊樣啊。Tapi𠊎講𠊎哭毋知話，你个相信了啊樣。意思啊，𠊎分你先想𠊎壞壞，先毋會做麼个。到你想𠊎好啊了，你把恁難地方𠊎了，kawan。𠊎分你想𠊎壞吧，過樣啊樣啊。Jadi kamu tidak perlu menganggap saya bahwasanya saya ini adalah orang baik gitu. 你過樣先想𠊎壞壞，supaya ada, supaya kan 你有隻perlindungan還無perisai ada, perisai untuk分你mengantisipasi啊樣啊。Tetapi mungkin咧分你想壞人呢，小鬼話，你樣會翻轉想啊樣啊。該你想佢好啊，會吂講過佢恁好樣。該你想佢壞啊，吂講過juga係恁壞樣个。連你想壞了，佢還有隻好處啊。連你想壞了，佢還有隻好處啊。Tetapi你想好个啦，你想好个啦，不過啦，年長月久啦，佢對你隻壞處啦，你樣難地方啊，你知啦。你想毋到了，該時候啦，完全个天來救你都還救毋到了啊！因為你把seumur hidup你想佢恁好个人啊樣。Karena seumur hidup ada, apapun bisa kamu berikan. Bahkan lah, bahkan lah, boleh dikatakan nyawa pun bisa kamu serahkan pada dirinya,樣啊。Tetapi係講，該日時候啦，該日時候啦，你想好个人佢對你壞咧，你就會自殺死哦。該天來救你都還救毋到了，無好救啊。Tetapi你想佢壞啦，你想佢壞壞啦，有鋪啦，叫隻好處對你啦，你就大後悔个，該只時候啦，哦，你想到啦，吂知你恁久，𠊎想salah，你好吧，毋會壞人啊，𠊎腦屎吧，會點來想壞佢樣啊，意思係樣講啊，kawan。你想好个人吂講過會救你哇？Justru上啊，自家想壞个人啦，自家會救自家哇。你相信無？𠊎學你講，因為吼，該啲無有musik个。𠊎無講騙你，biasa𠊎做事啊，𠊎做事做到暗暗轉樣啦。Biasa𠊎老婆問𠊎，講該係做事也係尋妹仔，也係剾妹仔。𠊎真係樣講佢聽，哦係，𠊎講對毋住，𠊎講對毋住，𠊎講𠊎爸去剾妹仔，mungkin別日𠊎毋會剾妹仔哦，𠊎講，𠊎樣講佢聽。Jadi𠊎毋需要分penjelasan啊樣。Jadi係講𠊎講𠊎去做事吧，變一個perdebatan啊樣。Saya membohongi diri anda, mengelabui dengan tujuan pikiran anda, saya ikuti searah, sealur, biar anda itu puas. Jadi佢知道吧，𠊎 firasat 毋會salah个，啊，該樣佢就佢有隻快樂了樣。𠊎知啊係了，別人乜無了，好吧。Pelin無了，jadi意思講到，講到該下咩，意思Pelin無了，自家努自家屋下裡又翻破細貨，kurang apa lagi，自家屋下裡，你用驚死，bila jam拿出來聽用个bahasa樣啦。Tetapi𠊎講𠊎做事吧，𠊎做事嘛，jam ini𠊎搣賣，2 jam kemudian𠊎搣賣，jadi𠊎較恁長長來講啊，係樣啦。Udah自家做事做好，好吧，𠊎毋曉佮你講到，dari A到Z，1到100樣，𠊎毋會，jadi𠊎本來firasat係想，你firasat想愛錯，berarti你，佢kan，該dugaan，該praduga，該合perasaan。佢曉樣想自家juga好樣。你無佢就開rasa cinta dan kasih sayang樣。Jadi𠊎mengakui lah, mengakui, tapi hal itu tidak saya lakukan樣。Tanya begitu apa enggak bikin emosi? Mbak, justru saya litit lah. Nah, justru saya litit了。Jadi佢个kesimpulan啊，樣係啦。Ini namanya belajar, belajar untuk menguasai diri kita. Jangan kamu hidup itu menggunakan hidup kamu belajar untuk menguasai orang lain, jangan hanya karena kamu merasa diri kamu tidak bersalah sehingga kamu memberikan jika perlawanan. Tapi kadangkala自家毋會salah的，還會分人家kepuasan。Mungkin這个喊到，這喊到filsafat个書啊，這都sesungguhnya老人家講樣形咯。這這頭先老你想壞𠊎啦，tapi𠊎毋會想講，pada akhirnya吧，你知𠊎無恁壞樣形啦。該你想好个啦，吂講過吧，佢有恁好樣。老自家交个朋友一樣。Jadi有兜佢kan愛樣形，walaupun佢錯啊啦，佢salah都還會拗到錯來樣形啦。有兜人kan愛樣形。Kalau𠊎毋會哦。Sehingga自家menghindari離開這喊到gesekan啊啦。一開gesekan，kalau係講佢就佢愛贏，佮朋友家，佮朋友家juga一樣。佢就佢愛贏，佢愛贏，佢輸个吧，係哪儕樣啊？Jadi timbul啦一開gesekan。到該開gesekan，點係gesekan係吧？有番timbul過大个哇，佢timbul過一開percikan。到該percikan一下大了，變開api yang membara了樣。啊，該時候呢，merusak segala-galanya。公婆juga乜樣形。你生啊，你愛知吧？無hanya karena你笑你無，無笑你無，lalu你都untuk membela diri，兩班都會拗到贏來樣的。Padahal你自家拗kan毋會salah, karena kan無樣的。Ke fakta tu, sebetulnya faktanya tu memang tidak ada. Kenapa saya itu harus mengakui hal yang tidak saya lakukan? Kenapa saya itu harus mengakui bahwasanya saya ada? Saya ada itu, saya ikuti alur pemikiran diri Andanya, agar kamu bisa merasa prasangka kamu itu benar,樣啊。咁樣講到，使到你个思想想𠊎想到對个樣啊。到你想到對了，padahal𠊎無樣做啊，𠊎講係啊，𠊎可毋可以再撇零嘛？𠊎會毋會了，𠊎樣啊，對吧？Tapi𠊎吧還恁惜你个樣啊，意思講到啦。𠊎吧還恁惜你，對毋住，頭先𠊎memang可毋可以再，𠊎無做事樣，padahal自家做事樣啦。啊，佢乜講自家聽咯，撇零乜無了，自家屋下了。Jadi吧，𠊎分你去快樂先个樣啊。𠊎分你快樂，使到吧，𠊎毋會佮你多事情个樣啊。啊，jadi，這喊到這，裝一隻喊無自家个kaget啊啦，自家个keutuhan啊。毋係hanya merasa benar lalu自家都試著都做到好好，lalu分你講這樣形个boy，𠊎無本事啦，等你，𠊎試著又愛兩班人，莫怪𠊎先樣形啦，盡恨會相拗啦。盡人會相拗了，dalam公婆了，karena麼个？Karena自家無本事menguasai diri kita。佢無本事menguasai个人啊。係講人啊啦，無本事menguasai diri kita sendiri，就盡多masalah。做麼个你到你今晡日啊啦？做麼个到你今晡日𠊎立到這下呢，往擺𠊎juga，𠊎笑𠊎juga，毋係恁好个人juga啦吼。Sejujurnya，自家kalau自家講，bahasanya kata dari lubuk hati啊，樣啦。自家juga毋係好人啊，樣啦。Tetapi dari該dasar啊，dari dasar itu, saya pernah berpikir bahwasanya diri saya itu bukanlah orang yang baik dan juga bukan orang yang terbaik. Tetapi bagaimana caranya saya memperbaiki啊，樣啦。意思樣講到啊。Pagi龍，kopi啉等。Ya，感謝朋友。啊，jadi sehingga啦，sehingga自家想自家个對方嘛啦，你無想若个對方嘛，啊，你在這面書裡啦，全部𠊎个仇人啊樣。這面書裡吧，該隻得人惱，這隻得人惱，全部係得人惱bagi。Sesungguhnya吧，該兜人嘛毋會得人惱。你知最得人惱係哪儕？最得人惱自家目珠啊！自家目珠去看佢，看了咧用腦屎去該想，想了心肝嘛，就心肝毋曉接受，腦屎想毋開，jadi就會變到一隻kebencian啊，樣喊到kebencian。Sesungguhnya musuh yang terbesar itu bukan mereka. Musuh yang terbesar, kalahkanlah diri kamu sendiri. Bukan kita ini merasa diri kita hebat ataupun jago melawan mereka yang jutaan di luar sana. Kalau你試著你強你jago啦，jangankan自家一隻人，malaikat yang menjelma menjadi manusia sekalipun akan mati dikeroyok, digebuk orang hanya. Siapa龍？啊，jadi自家毋係講siapa-siapa。𠊎講一個學習啊。學習dalam arti tu意思講到segala sesuatu harus kita pelajari agar kita ini bisa ke depannya berpikiran yang lebih luas dan juga positif，樣个啦。Jadi，自家吂好想，生啊最壞啦，最壞𠊎試著dalam一個kandungan，在自家人，在生啊，在dari自家pikiran。Kamu belum minum kopi啊？𠊎食了茶了。做麼个𠊎會講最壞，最壞啦，自家pikiran。Jadi apapun dia, apapun masalahnya, sebetulnya itu disebabkan dari mata dan juga pikiran, telinga. 耳空聽到，嘴講到，目珠看到，腦屎想到，樣个啦。Jadi變開kejahatan。Tetapi係講自家本事來解決啊，樣个啦，這下無解決。Bahwasanya這啊，毋係masalah yang besar啊，樣啊。Jadi你愛本事吧，自家本事了解自家，安慰自家樣啊。Jadi安慰自家，了解自家，愛一個喊無，一個lorong啊。自家愛一個tempat yang khusus untuk自家dalam lorong pemikiran啊，一個lorong pemikiran bahwasanya orang yang perlu saya hadapi bukanlah mereka樣。無擺該分人撩kan，就撩毋得樣啦。你撩到該天變地啦，該地變天啦，𠊎juga毋會吊銷你。Karena𠊎想个樣形啊，𠊎想這下啦。Sesungguhnya kita sa講麼个東西吧，bagi𠊎吧，itu udah hal yang biasa樣形啊。Udah hal yang biasa, Karena kita ada tahu tipe-tipe dan juga karakter mereka. Karena saya udah mendahului mereka，該老師啊，毋係讀啊，該老師啊，sebenarnya毋係讀人个老師。Karena讀人个老師吧，恁壞juga，一個壞處juga。Itu merupakan一個kejahatan嘛。兩班講到一個kejahatan，自家無想，點想人壞嘛。Tetapi這kan合到一個komentar，樣呢komentar。Jadi kita一部分人用komen个呢，komen个个咧咧樣呢。Jadi佢个老師咧，𠊎老師吧，佢吂，mungkin佢吂得出來咧。該佢吂愛得麼个事吧，得了了了，misalkan kan。該佢還轉得麼个事吧，𠊎知知了啊，你知啦，𠊎知知了，該下吧，𠊎哪還看呢？𠊎哪還看？Untuk來baca佢个pikiran吧，對對佢係樣得。Jadi兩班講到kawan。Jadi，這伙計，佢話佢个人嘛，佢jiwa，佢个karakter啊，你知吧？該無，你知佢个jiwa，佢个karakter。Jadi，所以上下，自家毋係講愛講berlebihan个會，樣形个。Lagian自家都知道，udah cukup sudah dah. Cukup sudah kita ini老人家講，你anggap你修法樣啦。你media係你修。你問𠊎有个好處無呢？𠊎講有个好處juga。你問𠊎有个壞處無？𠊎juga有講有个壞處。个好處juga有，个壞處juga有，樣个啦。个好處有幾多？个好處有70，个壞處有幾多？个壞處有30，樣个啦。Kalau係講个壞處啦，个壞處啦有70啦，个好處有30啦。該70个壞處你知哪位來啊？Kawan，就從自家單儕來嘛。Jadi，意思講，頭先𠊎咁講，个好處有70，个壞處有30，mungkin 100儕人ya。這karena你知有个pro有个kontra。毋係本下自家講个會全部有合意到人嘛。毋係全部自家講个出來口話吧。曉合到你兜大家族人嘛。當然你講到恁著juga會salah。大家講到恁salah，會有部分人聽到清楚樣形啦。意思你有个pro dan juga个kontra樣个。Jadi𠊎到尾𠊎會講，佢个好處有70，jadi佢好个話有70，佢壞有30，佢30毋係壞人嘛。佢壞咧，komentar壞壞啊，樣个意思啦。Tetapi佢bagi𠊎吧，佢恁細組个樣个啦。老闆𠊎講恁細組个，karena𠊎書吧，𠊎讀到吧，udah melampaui佢哦，樣个。Mungkin佢吧，還本本讀SD，自家吧udah di atas wisuda，you know。但自家di atas wisuda吧，毋使要聽SD，自家可以做个先生了樣。所以吧，你兜人交流kan，到今晡日人交流，𠊎搞到愛兩班哪儕哪儕，剛剛那blokir个哪儕哪儕，到今晡日𠊎毋會，𠊎毋會，你毋會買嗎？因為di sinilah kita latih juga mental kita. Kita latih mental kita agar kita ini setiap hari ditempa. Jadi, kapanpun, dimanapun, kamu bisa letakkan posisi kamu, karena mental kamu sudah ditempa sekian lama, sehingga bisa menjadi sebuah baja yang ini. 變光變黑啊。Jadi，你兩班惡雞巴啦吧，𠊎anggap你搞笑了，因為𠊎mental吧，很過你哦。Tapi你吧，毋好hanya講到𠊎，哈笑毋好hanya定人，愛人定到吧，相連吧，樣，你kan喊到搞FB kawan。搞FB kan，你是sesungguhnya這个FB个manfaat untuk麼个啊？Tetapi kalau係講untuk bagi𠊎啦，karena𠊎kan kampung人吼，ya，karena𠊎kampung人， 𠊎 mungkin agak sedikit kampungan lah, anggapnya sedikit kampungan樣形啦吼。Tapi𠊎个tujuan搞FB kan樣形。Saya berharap ke depannya, yang mana? Ke depannya ini kita menemukan 一條路, jalan yang baik, pikiran yang negatif, positif, yang negatif itu dijauhkan, kita di sini bisa menjadi kawan yang baik dan juga ketika suatu saat 自家做个麼个生事樣的，bisa ketemu orang-orang yang tepat樣形啦。Karena𠊎kan kampung人樣形啦，意思啊。像𠊎無dari這FB裡kan juga恁苦了。兩班講無dari FB裡恁苦了。因為到waktu𠊎一下開做鐵門下了，該時罅頭罅路毋到。Jadi𠊎post落該FB肚个，該至少有小做下啦，就用做恁樣啊。哦，恁樣啦。Jadi bagi𠊎啦，係mungkin bagi佢兜儕kan無好處樣啦，𠊎懂得。Sebenarnya Alidit juga曉untuk分自家來mencari ilmu dan juga pengalaman樣啊。曉berbagi。係擺生細龍有講到ke depan。Ya, ke depannya樣意思啊，意思講ke depannya，自家kan毋知，人个東西ke depannya自家kan毋知。今日自家毋知得韶早，韶早自家毋知得後日，樣啊。後日juga自家毋知得下隻月，下隻月自家毋知得下年，樣啊。Karena人个東西kan tetap selalu有隻kesempatan。這个kesempatan kan自家kan毋知佢哪位來。Kesempatan這兜kesempatan啊，機會啊，機會，貴人哪位來自家吂知事啊，樣啊。啊，jadi bagi𠊎啦，有隻好處了，樣。Jadi kita pernah melakukan suatu hal-hal yang buruk,樣啊。Walaupun ada自家食意思講到melakukan hal-hal yang buruk dan juga yang tidak baik. Jadi, untuk di saat ini kita memang tidak bisa menjadi yang terbaik. Tetapi sebagaimana kita ini kembali lagi pada identitas kita, berpikiran yang positif sehingga belajar lagi lebih baik aja. 你愛做到最好个啦，setidaknya apa？愛翻學好來个。Jadi像𠊎人kan恁相信个人，𠊎恁相信个人啊，你嘛愛相信無？𠊎相信到這隻人嘛，kalau有隻kemauan嘛，tetap有隻tujuan个。Jadi，都有个隻kemauan愛曉berubah嘛，tetap都曉个，意思啊啦。Walaupun毋曉做最好，paling tidak吧，還曉翻memperbaiki diri个樣个啦。Karena kan樣講到，orang suci punya masa lalu啊, pendosa berhak atas masa depan. Air hujan yang jernih itu juga turun dari awan yang gelap. Jadi啊，修心行道行善个人啊，佢兜還愛有隻經過，能夠咧自然搶劫啊，自然搶劫殺生人啊，佢吧juga可以愛得道。該天水咧，上天落下咧，佢就係還大概个烏雲个來个。你知啊，kawan你幾擺你分明啊？好了，到這位止semuanya ya。自家愛出下門來，kalaupun 會有麼个毋合意，自家講出个口中口話。𠊎 pribadi 阿龍親請多多个原諒，討多多个自謙。Ya, 南無阿彌陀佛, sehat selalu semuanya saudaraku di mana pun berada. Tuhan memberkati kita semua sepanjang hari, sepanjang bulan, sepanjang tahun, dan juga sepanjang masa. Semuanya sehat selalu ya. 南無阿彌陀佛。Dadah。對毋住哦，kawan啊，你乜知，自家都差毋多買吼。這差毋多幸福為了一支香啊啦，人為了一點氣啊。人屬於係老个鳥樣，人屬於老个鳥樣啦。Jadi，這hasil有个無啊？自家愛先去拍下印來啊，愛先飛啊。這hasil吂愛講个，intinya自家拍下印來，愛飛下來啊。Jadi，𠊎講，hidup ini ibaratkan bagai seekor burung. Kalaupun tidak menghasilkan, setidaknya自家有kepakkan sayap，有kepakkan sayap dah，有拍翼。Jadi自家有去衝，有去拚。這東西kan愛dari差毋多，哎呀，來masak apa東西？這係𠊎老婆包東西个啦。佢煠了鹹春，煠到該水燥臭啊。那，該這鑊嘛還燒啊，還在𠊎又落後尾裡看看下會恁多恁。這係講𠊎煠啊啦，係𠊎做个生事，mungkin𠊎會定罵死哦，罵幾點鐘。Tetapi ya di sinilah, di sinilah這人啊啦，你看好無？自家都selalu曉了辦法，menyesuaikan差毋多的。你莫相信吧？像自家屋下裡樣形呢，毋怕佢哪儕都好。係你做隻男子人樣形呢，你在屋下肚裡，你做到个salah呢，mungkin你會分人犯法事吧？ Sampai dah gosong kah? 𠊎該日金黑咯，𠊎下落𠊎看到。 Dah gosong kan? Kau kasih air kan? 該愛啥啥擺？啊，你會指𠊎哪？𠊎吧，下落𠊎看到，樣形吧，𠊎langsung金黑。 Ah, kau hidup diam-diam di rumah ni bah percuma. Bagus kau ndak usah bermata, ndak usah berhidung, ndak usah apa-apa. Ah, ha? Hidup kau tu bah ndak usah ada apa-apanya. Ma. Ndak ada gunanya. Ndak ada gunanya. Ha? 𠊎吧先想抽到了啊，樣形啊。Jadi吧，兩班吧，tetap都定罵。該karena𠊎一下落吧，𠊎無落到該肚个去，𠊎毋知佢煠春啊樣。Jadi係講自家煠个還過定罵哈，樣意思，佢煠个吧，佢煠个𠊎毋知啊，都自家還會定罵哈。啊，jadi這裡條條啊樣。有兜人佢kan無本事燒，tapi𠊎本事燒樣。Jadi sasen𠊎kan udit, mun把人行落，行落𠊎都langsung đi做啊。Kalau佢mun把人講，係講有講自家聽， 𠊎後尾𠊎把有10寸啊樣啊。𠊎這，𠊎這坐到kan懵咯。Karena ka hilu kan un sap樣咯。Un dit樣咯，恁樣啦。係無奈啊？Kalau ka hilu𠊎面前這樣咯，係𠊎知哇。Karena ka hilu kan un sap樣咯，你bukan L恁樣啊。Kan mesti ka sampai ba，還變自家salah恁樣啊。Jadi所以這啦，𠊎曉imbang kan離開生死啦。Jadi係講自家無本事imbang kan dia，變一個benturan吧，kawan。啊，這還無𠊎講你聽个啦。啊，頭先𠊎風水个位啦，𠊎个口話啦，𠊎講出來，佢个風水就有了。這juga termasuk kan意思恁樣个啦。你个去做事，udah dipesanin liatin telun你，liat FB mulu。無，佢無講𠊎聽。佢講𠊎聽吧，𠊎 mungkin𠊎頭先𠊎後尾有啲錯了樣啊。Karena真無講𠊎聽啊。佢有講𠊎聽20寸嘛，含在𠊎吧，有食下水，𠊎个食下水，𠊎望就攏煞去啊。𠊎看毋清楚恁。Bagaimana kalau𠊎去做事先啊？頭先𠊎kan講𠊎金立，含在𠊎吂langsung金立，無langsung行人出啊。𠊎行人出mungkin ka hilu燒變啲咪有哈。Tetapi這毋會做麼个，這毋會, ini bukan suatu masalah yang besar. Kalau masih dapat dikonsumsi, ya dikonsumsi. Kalau tidak dapat dikonsumsi, ya dibuang aja. Kan begitu, ya. Ah, tetapi ini kan biasa ka YouTube aja dah. Jadi佢飯鋪kan煮菜。Jadi ka jam佢開到太空了。佢一下爆啊，爆千多个jam啊。爆千多啊。但是ka jam佢飯開个大，飯開个有淡薄大个空啊。Jadi佢扎扎扎扎啦。講你去啊，你落到jam去樣，佢个老公落到jam去啊。Jadi佢老公一下倒个jam，狗包會倒手落去啊。但是佢老公嘛會打死啊，padahal ka kesalahan嘛，ka kesalahan嘛，毋係dari佢老公awalnya dah。Awalnya tu毋係dari佢个老公，佢个sumber吧，佢个sumber吧，awalnya tu dari佢飯鋪啊，佢飯鋪來的。Sehingga dah，佢吧毋會拿disalahkan啊，樣个。啊，會在這世界上，你燒出分𠊎，會有10隻飯鋪人啊，會有隻愛拿disalahkan个樣。Liatin telurnya yang nggak dengarnya main FB mulu moh. 𠊎啦，𠊎老師啊，該人有pesan𠊎啦，5歲時節啊，𠊎都還記得，每個baru yang樣，看較準个樣个啦。Kalau講看人較準吧，mungkin吧。𠊎話，un sak lift了，𠊎講。𠊎biasa kan milih坐來lift。Karena saya佢開無時，佢langsung行落个，佢搭班，佢搭班kan，佢開無時，𠊎都行落，你都落lift啊。Tapi這毋需要拿diperdebatkan，毋需要因為這恁細主个東西。Karena𠊎毋識anggap tu semua masalah tu𠊎毋識anggap佢大主个哩哈。全部吧𠊎anggap佢細主个。Sehingga吧𠊎个kehidupan ya, saya tidak pernah ada masalah. Jadi𠊎恁樣講个。Jadi daripada kita hidup itu banyak dililit masalah, dililit masalah. Jadinya tenang ni. Jadi𠊎吧毋識anggap𠊎个kehidupan就隻masalah。毋係講masalah，毋係講你个人還要komen，𠊎老婆講𠊎罵𠊎，𠊎都還聽毋到了啊。Udah mabuk. Jadi𠊎毋會去聽。𠊎聽毋到，𠊎毋會去聽，因為𠊎係毋會有隻gesekan。𠊎juga毋會佮眾人多gesekan。𠊎juga毋會佮眾人多gesekan，𠊎毋會多campur人家个urusan。𠊎毋會多打理人个urusan，因為𠊎urusan嘛還多樣个啦。Kalau bang pai自家kan， kalau bang pai自家kan恁多樣hendak。Padahal吧，sesungguhnya吧，kan無人把自家背樣，自家juga無得買。無人把自家背，只有吧，个hal-hal yang tidak berfaedah, hal-hal yang tidak bermanfaat，只有自家分人家來取笑樣。Jadi自家berbagi untuk hal-hal yang positif aja樣。Intinya自家無rugikan到人，kita tidak pernah mencemarkan nama baik seseorang, siapapun dia. Udah cukup bagi𠊎dah. Karena kita hidup ini hanya sementara kita mencari kawan, berteman. Udah，恁樣啦。該無隻好處个東西，你做麼个事情啊？無隻好處个東西樣个。意思講無隻好處樣。Jadi在這社會，在這面書裡頭，sesungguhnya itu hidup kita ini hanya tidak seberapa lama. Boleh dikatakan sekelip mata樣啦。Boleh dikatakan hanya 暫時樣啦。Jadi untuk apa kita itu berbuat demikian? Sehingga yang dirugikan itu bukan siapa. Sehingga mungkin ke depannya yang dirugikan bukanlah mereka, diri kita sendiri. 你毋會，你毋相信kawan，你試。Kalau有啊，你得失到一隻人啊，樣啊。得失到一隻人，自家該講到恁無話。Jadi sehingga自家吧，佮佢無來去，變musuh啊，樣。Apakah自家這兜生來个生痛呢？在自家這生痛，在這世界中間裡頭吧。自家係愛尋隻差無多cinta damai, damai kasih, ataupun係尋一個masalah dalam hidup. Hidup itu sudah banyak masalah, jangan lagi ditambah masalah-masalah yang lainnya,樣形。Jadi，不過𠊎吧，𠊎想个真，所以𠊎會本事，這lingkaran𠊎本事出。這lingkaran𠊎毋需要guru啊，𠊎講這FB𠊎毋需要guru。Karena berdasarkan dari自家pengalaman來，pengalaman itu lebih berharga dibandingkan berguru dengan siapapun樣形。Jadi，𠊎有𠊎pengalaman來个，所以𠊎自家曉知啊。兩班人尊重人，兩班人學講話，兩班人menghargai人，兩班人menghormati人恁樣。Tapi成下𠊎juga memang自家成下呀，會有，這無空心啊。每人有樣空心，karena係講佢教育个人啦。你吂講過咧，佢這兜人還曉講，吂講過佢曉像自家樣tampil吧。𠊎tampil𠊎係毋係尋名，walau尋viewer atau買東西，買東西樣啦。Tetapi saya memang lebih cenderung lebih suka恁樣形，係講無麼有生事樣啦。Karena𠊎有kesibukan，成下𠊎kan無力。到尾𠊎會biasa nyendiri sit。因為𠊎這兜kan無同人好佮自家講話樣啊，係講鋪頭mungkin𠊎無麼有力樣啦。Atau𠊎鋪頭開賣kopi水，misalkan啦吼。Atau賣鹽麵，𠊎還有還恁還曉佮一兜儕穿來這打啊啥，你曉想到係無哈？Jadi𠊎這lingkungan這兜吧，juga無辦法同人，恁樣个biasa成下自家有自家這客家人，佢上學自家這面自家面有講三句兩三句客家話个樣啦。自家有講兩三句客家話，意思講到，哦，你也會忒，你也會忒，你來啥，哦，mungkin有時間自家去尋佢聊，jadi自家又有，自家啊， kawan嘛，佮恁多啊，enggak akan pernah menjadi一個masalah樣啦。Kawan itu seberapa banyak, berapa juta ditambah, tidak jadi masalah. Tetapi musuh itu dikurangi ya, dikurangi ya. Kalau曉啊，jangan sampai ada musuh啊。Tapi𠊎無musuh，𠊎無musuh，karena musuh yang terbesar itu bukanlah mereka. Musuh yang terbesar itu yang perlu saya kalahkan bukan mereka, melainkan diri saya sendiri. Jadi𠊎吧，毋使對佢兜儕了啊。佢兜儕juga毋係𠊎對手。𠊎又毋係愛尋對手樣啦。Jadi𠊎毋係merendahkan人，𠊎毋係meremehkan人嘛。佢兜煞毋係𠊎對手，但因為毋係𠊎對手，𠊎尋佢兜麼東西啦。𠊎把家己吧，𠊎無人手，無麼東西，𠊎兩萬个對手樣啦，意思啦。Jadi𠊎把本事taklukkan, yang perlu saya taklukkan bukanlah mereka. Yang perlu saya taklukkan, yang perlu saya lawan betul-betul adalah diri saya sendiri ya. 吂好想對佢兜儕，你想對你自家單儕。你曉對到你自家單儕啦，你曉kontrol你，你曉本事kuasai你个人，啊該喊到一隻arti kehidupan。仰知兩般喊arti kehidupan，啊該你話你就有隻kedamaian咯。該都喊到ilmu padi啊。Nah, kawan. Kenapa kamu nggak mau naikkan saya? Kau ilmu padi. Banyak masalah buat apa, Long? Bijak berbicara, tapi banyak masalah. 𠊎笑𠊎無masalah kok。𠊎笑𠊎無masalah，該masalah apa你ketikan aja。你ketikan, itu pemikiran kamu yang memikirkan bahwasanya saya ini mempunyai masalah. Tetapi yang menjalankan hidup itu diri saya, bukan diri Anda, yang ada. Jadi這話生啊，自家敢若樣講，想法啊，這無想法啊。有兜人佢曉看，佢看到來樣；有兜人佢曉想，想到來；有兜人佢曉聽，佢聽到來樣啊。Jadi bagi今晡日bagi𠊎啊，在這面書个這社會上啊，這隻千里眼順風耳啊，bagi𠊎吧，𠊎毋會heran了樣。𠊎毋會heran，因為自家啦，自家吧，子宮頭傳下帶來个龍子啊，龍子啊，龍子佢本事變化。龍子本事變化啦，佢變來麼儕。Apa perlu saya sebutkan？毋怕，毋會做麼你sebutkan就个，你愛講麼个都毋會做麼。你做你sebutkan apapun dia樣形啦。你愛講tentang𠊎个keseharian，𠊎juga有辦法好來回答你啊，樣形啦。你sebutkan，asal你sebutkan，𠊎都有辦法好回答你。𠊎就驚你毋會sebutkan，sehingga𠊎嘛毋知啊，樣。變一個老人家講，一個ganjalan，變一個ganjalan，在𠊎壓力的想到樣形啦，係你有講出來，𠊎都本事回答你。你無講出來，𠊎敢無本事？係無啦？Karena有個pertanyaan ada tentunya apa？有個jawaban ada樣形。你無pertanyaan，兩萬有jawaban。你愛講麼个東西啦，𠊎都毋會去改了樣。Bagi𠊎毋會去改了樣。𠊎毋會講，untuk講麼个？講satu saya juga𠊎 udah menjelaskan. Kamu naikkan niki, maka akan temu titik terang. Oleh niki cincin, cuman ngomong besar aja. Ah, 𠊎接佢上，𠊎接佢上你哈。𠊎接佢kan愛講到有隻語言个樣啦。哦，有隻意思用，有隻arti ya. Mau隻arti untuk apa kita membahas semua itu? Yang mana? Iya lo, mau tak apa, pun上來講的，你看講有啊。 哎呀，makanya你下kan 𠊎 kan講，自家講話啊，講到有隻arti，有隻manfaat，sehingga啦，sehingga這個力啊，正曉有一隻kualitas di pandangan orang yang hina。 但你用真貴个啊，想辦法講个啊。無，你不能啥講笑个啊。 你講 啊，講笑啊。你講𠊎搶佢搶麼儕，𠊎毋會keberatan。𠊎毋會keberatan。 因為你曾經同𠊎講，無得講啊。你講啊。 你啊，pada佢个kenyataan，你啊，𠊎kan就接你上，得啦，樣个哈，著啊。 啊，你就愛說明白。 啊，你敢講𠊎搶陳雲輝，atau搶𠊎儕？你啊，你講𠊎。 無，陳雲輝啊，孫女咯，陳雲輝孫女啊，亂講，陳雲輝。啊，陳雲輝，騙你啊，無騙你啊。 啊，enggak, pokoknya katakan masalah Alung lah, gitu, maka. 該路裡面去種个人講，該太重个啊，你幾擺？ 你个？ 毋係，叫佢太重个啊。哇，該𠊎都落山啊，路裡頭个啊，該講啊，講太啊。 無，該榴蓮memang本來往擺自家阿太種啊。Jadi，𠊎聽到往擺kan mang有講有榴蓮，你个榴蓮在中國帶來咯，台北帶來種啊。 本來係，tapi个，毋係，tapi毋係个太重个啊。 啊，阿力，毋知係上人大，係真正阿太，自家毋知，恁樣atau係無人來。 毋係，你講个啊，你係咪大聲啊？ 係啊。你話𠊎敢講恁多用大个嘛？有大大，有上人大，𠊎去到一大 ，𠊎都無人咯，𠊎去到。 無，咩？你个，你毋使memperdebatkan這个榴蓮樹，係講啊，你實有榴蓮樹，𠊎會靠近你，你做得食榴蓮，𠊎會請你食呐。毋係榴蓮樹，這个毋係榴蓮樹，你做个榴蓮樹，佢會跌一坑，你有个難辦，著啦。 毋係講，係𠊎太重个無？𠊎太重係影響啊。 你啊，你太話，自家毋係得，有鐳都買啊。有鐳都買啊。Jadi kan你个榴蓮樹啊，你無奈後慢个嘛。你係你个榴蓮樹啊，無奈後慢。 欲用到影響个，𠊎太重啊。 係講，你單儕種啊，啊，你單儕種啊，你哪種啊，該都還無你啊， 啊，嘛，呀，親人不要忙嘛，是啦。頭路了，又往个大个了嘛。 哼。你个日日無做事，你个。 無啊，𠊎去，毋知咯，去哪了啊？去行行啊。 來啊。 𠊎去行行啊。 毋係，你來帶輝哥个，辣哥帶來，毋係做擺來了。 輝哥啊，辣哥啊，所以你看三隻帶你啊，𠊎看你啊，三隻啊。我跟你啊。 你問到三隻仔喎， 佢都咁遠嘛，𠊎看清啊。啊，這個你啊，你問這個你記啊，𠊎看出你三隻啊，看你啊，看你啊。 係， 你係啊，𠊎看出你。 順利方，話恁久無看到佢啊。 啊，順利方，你看到無先？ 毋係，意思話，該兩班好好壞壞，自家師傅了。該係𠊎師傅啊。 該你不去拍攝啊？你用啊，拍攝啊。 無係話𠊎師傅。該係𠊎師傅，你無講壞佢哦，𠊎係喏。 你不去拍攝啊？你個師傅啊。 係話，係𠊎師傅啊。 本本有神嘛，佢拍水拍到恁痛了啊！你無意思無？啊！ 該係師傅了，恁樣佢捌你佢識禱告，禱告分自家，就係自家話，tetap愛認錯，自家係師傅了，樣啊。 做麼你，佢拍水，本本你咪講佢拍水拍到恁痛了嘛？當時拍你了嘛？啊！你師傅？ 別，別，別，該自家係法律吧？Jadi該係法律了，jadi乜𠊎想通啊，樣啊。 哦，恁樣个事啊，還有啲个。Berarti有做了，順利行吼。 有做啦。兩時有做，做麼有兜間，各人家个看法，各人家个想法恁樣啊。 無，你講知道咯，你講知道，你想愛 有，你想愛有就有，你想愛無就無，恁樣嘛，意思啊啦。 無，你講知道咯，看你去了啊，𠊎跟人去過，𠊎走到，𠊎就去了咯。 Makanya你這愛尋轉𠊎師傅說你話，𠊎師傅說你話，你用開路你行話。 你也沒拍个水下來，愛用麼禮不能多，你用禮不能。 Gimana masalah Alung yang kamu ngomong di live kakek? Kakek itu. 𠊎問你用禮物無啊？講你拍水下，用麼禮物？ 無。 無哈？ Ada apa kamu ni ah? Gimana masalah Alung yang kamu ngomong di live kakek? Kakek Jos. 𠊎死了，𠊎問。 啊。哦，阿力，𠊎講一下先，呀。了，buat aja supaya佢puas 𠊎个jawaban。Kalau netizen juga jangan sampai意思講，kok penasaran，係麼東西，恁樣个啦。啊，jadi𠊎講，kakek，𠊎講有8000無？𠊎講啊，有8000無？Tolong 8000，恁樣个啦。你恁樣个啦。 龍啊龍，你是買千個，你是買千個買？ 做麼啊？ 你是，你拍水下，你是買千個買？ Jadi supaya netizen itu tidak penasaran dengan gua aja ya. Ya, 𠊎問你啊。 Kawan ah, jadi係講biasalah, biasa 𠊎 juga 毋係講hanya dari生，𠊎 juga係講想到到無鐳，想𠊎會問老拜託到有鐳無，樣个。Tapi自家叫，tapi自家有鐳，自家langsung有，tapi轉辦佢，樣个啦。Cuman自家生下你乜知，自家毋係大pengusaha besar. Kita ini kalangan bawah ini nah，樣个啦。毋係sederhana， kalangan bawah。 毋係，龍啊龍，𠊎意思你有買千個無啊？ 用麼啊？ 你死了咩哈？ 對。 有買千個無？買你買個哦。 無。 𠊎變拍水啊。 無。 你洗麼个？ 洗髮水啊。 Jadi麼个你洗麼？ 洗麼，gratis。 哦，對，拍到恁痛，gratis洗啊。哼，𠊎對拍到恁痛。 比手啊，比手，tapi 𠊎係𠊎努力个比法个法律就好哦。 毋俾个，gratis毋俾。你知道𠊎哈個比啊，𠊎問你啊，講gratis啊，哎。 Tapi這下𠊎想起真，𠊎想起真到今晡日啊。Juga生下个人啊，你努力壞咧，tapi bagi𠊎有好處咧，樣。你努力壞。 無好處个咯，𠊎看到無好處个。 啊，這個人个pandangan嘛。 咩？ 個人个pandangan，你個人个 拍條水，你分佢了，分佢拍條水了，你還老出還拿到啊？啊。 像阿里的，哎，你的全部啊，都還有好處啊。你無幾隻人類啊？Jadi全部啊有好處樣啊。 𠊎係啦，你拍條水了，你還老出拿到啊？ 毋係講人，人个好處，該狗啊，也都還有好處啊。你將我幾間會全部啊，用意思啊，啊，毋係講人，你个人。 啊，tetap啦。 啊，係啊，用啊。Kalaupun佢說你話，siapapun dia, karena佢selagi隻人類咧，dibagi𠊎个pandangan咧，全部就有好處。 該就係政府樣啊，有好處，強嘛你呢？ 有好處。 啊，有好，有好處。啊，有好處咩？ 這个好處啊，用个啦。 啊，係咪？ 自家个無像講个壞个話。 你講出个好處係麼个啦？你講出來啊。 你係講好處，setidaknya就生得好處， jadi好處嘛，你講較好个啊。 佢有lift自家就好看下，佢看下自家lift啊，就自家生得好處个 啊。你講啊，該你無看你个lift。 做得啦，做得咩？做得vonis人sampai 100%全部壞處啦，樣啊，這个好處自家。 這个好處，這好處你講當然，這个好處先。 Bagi𠊎，頭先𠊎咪講了，𠊎咪講了啊。Bagi𠊎，佢个毋會bermasalah个人，jadi佢个好處生下生下，𠊎又看佢lift个樣个啦。 啊，你想講看lift个，你無看你个lift，你無看你个呐？你个lift啊？ Tapi你lift，你去你lift，無人看嘛？ 啊，哦？ 啊，你家己啦，講出个話啦。 啊。 恁beda，樣个意思啊。 𠊎係bingung啊，你用个好處，个好處啊，毋啊？該本身無好啊， 恁講。 毋係，該本身个好處無半滴，無半滴好个啊。講出啊，全部壞啊。 Kan bagi𠊎 pandangan 100%無好啊，樣个，tapi bagi𠊎話還有好啊。 毋係，該100%無好个啊，較都無好个啊，全部都壞啊。 𠊎毋敢，𠊎毋敢講。𠊎毋 敢講。毋敢講，敢毋敢講啦？ Menjalankan hukuman karma atas perbuatan sendiri. 敢咯，敢敢講咯？敢。 咩講masalah，敢毋敢你个？ 敢敢咯？ 咩，你masalah apa？咩講咯，敢敢毋敢？Tentunya, tentunya salah, salah，答salah了啊。 哦，係，係，係。佢salah kan untuk你，kadang𠊎个佢無時間，那樣啊，意思啊。Jadi𠊎，𠊎 毋會知，𠊎毋會知，佮你無時間，tapi你个知佢salah，你salah你無幫我啊。 𠊎無幫佢誒，𠊎無幫佢。Cuman， 所以講，因為有好處了了。 你个masalah urusan吧，毋係𠊎生死，樣啊。Jadi intinya吧，kalaupun哪隻佢會欺人、搶劫、做賊啊，selagi𠊎知道佢吧，𠊎想𠊎還會佮佢，berarti dia itu adalah kawan saya，樣个啦，就是juga berkawan。Walaupun， 恁樣好。 啊，walaupun佢毋係𠊎隔壁人，那樣个，tapi你還無kawan medsos，樣个啦。 𠊎意思啦，佢salah啦，佢無bela了啊。 無啊，𠊎毋識佔到這生死，佢錯事，毋會知樣啊，𠊎毋會知佢佮哪儕bermasalah，𠊎毋會知樣啊。 毋係，前輩，前輩，你睇前輩，你無來罵𠊎，前輩，𠊎會死啊，頭個爆笑，心笑。 係話，你个𠊎你恁多久，𠊎知道了。𠊎毋識愛佮人家masalah，𠊎就有个，𠊎毋會做佮人家相愛就係過時啊。 毋會，毋會，阿三時間無，阿三你無，你亂頭，你太重个啊，該都無，該都無了。 過時啊啦。Jadi，係講人你个， 啊？ 人你个自家識得啦，該都恁久，該就好多年咯，其實佢4年了有吼。 有啊，有啊。𠊎意思係咯， 阿三，有了，𠊎知哦。 阿三六年頭了，你無講你太重个啊？啊，就好了，該都無時間咯。 係，sebenarnya佢背都愛恁樣講。這都係講nenek moyang个東西，像阿里的kan，阿里恁樣講啊。往擺阿里kan唐人總係盡多榴蓮。Sebelum吂走難个之時候，樣啊。Berarti kan，該自家juga可以係恁樣講，juga可以講到自家親親切切个哈。Tetapi，到這个喊到nenek moyang个東西了，該都喊到milik，該个kepemilikan了，都kita bersama，子孫可以念个事恁樣，就像這nenek moyang東西，這个berarti kan這个子孫了嘛，啥都可以念个事，念三隻來事恁樣啊。 該毋係咯，emang你袂知，該係你个東西。 𠊎這這下這榴蓮樹啊，意思講哦，泰山肚也會跌來了。該吧，往擺往擺人中𠊎，人中𠊎，往擺人中𠊎啦。該人毋在啊，把自家喊到奶奶模樣个東西，自家可以拈生隻來食，樣啊。 該𠊎講，該新來風啊，該新來風咖啡店啦，𠊎大開啊，𠊎店啊，咖啡啊，新來風啊，𠊎你有講。 該位是， 該有講个咩？講个咩？ 可以mengakui bahwasanya ini adalah punya nenek moyang kita pada dahulunya yang ini佢中𠊎，你話𠊎拈生隻來食吧，毋會做賣樣个啦。 哎話啊，該新來風个啦，該是。 毋做得 ，𠊎奶奶模樣个話，𠊎奶奶模樣開个，新來風咖啡店啊。 毋做得啊，毋做得mengakui bahwasanya該自家。Terkecuali該sertifikat，sertifikat个若爸个，atau若公个，你下个若lahan个，若lahan个，該pagar樹啊，該都用若奶奶模樣若大个，因為你pagar樹了用个，該都若个了用啊。 你佢話落落去若，佢話講若大啊。 你來了，大山肚个你了，berarti kan該都termasuk nenek moyang吧，masa都好拈來食，係講佢有隻个kepemilikan，哪儕，該哪係哪儕，榴蓮樹哪儕啦，該sebetulnya吧，該yang lebih berhak个，該就哪人啊。 啊，該，佢那毋講得啦，講你該先啊，該送个啊，叫佢放棄啊，啊，你毋講？ 有麼啦？ 該送个啊，兩隻个啊，佢拿去叫佢滅頭啊，同佢放棄啊。 該𠊎毋分明你个，該𠊎 毋係講，毋係講分明啊，你𠊎問好來个。 你問好，你問𠊎，𠊎又个毋係警察。 𠊎直接問好來咯。 𠊎都係咯，你哪弄个你，自家你打官司，打律師，jadi啊，你毋係pengadilan啊，𠊎話毋曉毋曉memvonis，毋曉拿會putuskan一個生死。 𠊎知你毋曉，tapi你講个會話了，了，送來去拗出去啊，同佢amankan啊。 𠊎識毋知啊。𠊎毋知，𠊎毋知，該毋係𠊎个蟲，該毋係𠊎東西，𠊎毋知，𠊎完全毋知啊。 今下攏𠊎去若屋啊，你了个蟲會趕出去啊。𠊎amankan个啊。 係講你來到𠊎屋啊，tapi咧，你敢講你了哈？啊，係講你，你講你來到𠊎屋，看𠊎个蟲，你係愛佮𠊎買，愛係佮𠊎借，樣𠊎个蟲个難道？ 也幾百六啊呀。 啊，咩，你係，你敢講你了？啊，𠊎都曉應你吧？ 啊。 係你講別儕，哪儕哪儕吧，𠊎毋曉處理，因為該吧，yang dirugikan itu bukan diri saya，樣个啦。 該阿媽个，阿媽个，𠊎樣開一下gas啊，叫𠊎偷gas，偷gas了啊。啊。就講𠊎偷gas啊。 你个。 啊。 你在這世界上个賊啊。Apakah一隻樣，begal juga恁多樣个啦。Begal juga有恁多。 你仆𠊎都學盡會走哦。啊，使，哪使有力，當你都練个啦，練手啦。該𠊎食破菜了。哎，就死啦。當你都練，𠊎無定要。該𠊎食破菜凶个啊。分你撿个啦。 哦，啊，該儕來了啦。阿平來，阿平，阿平啊。阿平來哦。啊，阿平過來哦。 啊，hello，hello，hello，hello，龍哥，龍哥，仰般，仰般。 Selamat pagi, Selamat siang. Selamat pagi. 咩咩，落海，落海，落海。 喂。 啊，使哪使，就榴蓮頭啦，你講你去看啊，就榴蓮頭啊。𠊎食破菜凶个。 哦，該毋係國家生死啊，你還毋係國家生死啊？ 啊，答了啦。 啊， 你有無，你有無落啊？你講个，你無落啊？ 你愛落鐳，你曉个用啊，毋係講你知啊，曉嘛，你啦，你問啊，你今下你問啊，龍哥，龍哥仰般形个caranya，你問龍哥aja，龍哥講分明啊。 龍哥毋曉啊。 你問𠊎，𠊎barusan yang去對面个otang jan啊。 哎，來，龍哥。你愛講對面个otak包間啊，你問𠊎兩班麼人，係講𠊎知个cara了，𠊎毋會去對面个otak間了，otak酒樓了。 你，𠊎愛問，𠊎打陳輝啊，打巴拉啊，兩個一個招數啊。 啊，jadi，𠊎講一句話，問阿龍哥先話，仰般用个cara呢，仰般去罵啊，仰般去 otak話，你無聽佢otak真係咪？你無聽係咪？ 你無聽佢otak，等佢otak，係無啦？ 毋係講樣个騙。啊。加上，加做生工無辦法，做老家，做最無人產，做老家狗嘛樣子樣啊，甲人家借8000都還無去。毋係講FB你兩萬都借啊。 你落去啦，你落去啦，想笑人个啦，你笑下來，你落了你笑啊。 你莫講家生事，你莫講家生事，你莫講家生事，你莫講佢生，jadi你就proyek尋龍哥啊，仰般行到啊，你哈。 該龍哥無proyek哇，係尋佢啊，無proyek啊。 proyek哇，有哇。 無啊，尋無無啊，proyek哇無啊。 𠊎咧，𠊎講你聽，𠊎話無恁多，𠊎無恁多相人阿姐，係講𠊎多多相人阿姐，𠊎都曉講你聽。 你啊，你啊，你啊，proyek你啊，係尋人不敢打巴拉最多啊，把大腳大嘴啊。係，家己有了，家己買了人啊，有，家己有。 Jadi恁樣啊，龍哥，jadi恁樣啊，你哈。哎，後邊處理該隻辣辣啊，該隻辣辣的啊，仰般處理佢啊？哎，問一問，仰般處理佢先哈？ 哎，會辣辣。 哎，打巴拉，打巴拉，正有忒多啊，jadi今下个真个真細真細啊，jadi去較細个仰般形啊，今下有proyek哇。 毋係，𠊎講你聽，𠊎講你聽，騙，騙來騙。 啊。 啊，你个錢錢，你兩儕間還有下輪骨，你兩儕間還有下輪骨，啊，你兩儕去洗下个，𠊎不然講係裂哦。 攏你operasi咩？攏你下輪骨，不了。 Jadi話，𠊎淡水話，𠊎淡水話，通通敗了樣啊，意思啊啦。 無啊。 無，你去落去， 無恁大了，淡水腰就蠻無恁大了啊。 你加下咧，𠊎輸，你會傷哦，咯。但係不如罵到你會傷了啊。 毋係，十分佢个用哦，𠊎聽人家講，佢咧等來殺𠊎哦哈，等佢劍咧，𠊎都快樂，𠊎都殺上來。呀， 啊，你 打巴拉，來，來，來。這樣講人。 啊，來，走出來。 走出啦，白白出下去哪裡鋪啊，係無啦？自家無搣到佢，麼个東西啊，佢聽我自家不聽，佢不現實啊哈。現現个牛埔對啊，呀嘛呀，好呀，打巴拉的啊。 哎， 啊，你有你个，你對起來，有你个，你對起來。啊，你上。 Kena karma. Sebenarnya 這東西無樣講。Cuman, 啊，makanya。 這話啊，tambah啦，𠊎都juga kurang juga setuju，因為到waktu𠊎落醫院个下，佢講𠊎隻隻擺喺度，个這三六啊。 啊，跟𠊎啊。 啊，你電腦stroke啊，佢就恁樣講你。Sebenarnya， 哎，恁樣講你啊，makanya。 人擺个咧，人擺，人擺个berdoa佢好咯，你嘛，所以，講你呢。你要 Makanya佢尋个用了，這好了，尋牌子嘛呀。聽我自家毋無佢會現實呀，个啲啦，切切个用咯，切啊，留佢呢啲咯。 今下，落去，落去，落去。你聽𠊎擺啊，啊，攏真个。你聽𠊎擺啊，你有乜嘢啊？啊，你幾擺啊？ Tentunya自家會無，毋使分佢買東西，tentunya自家doakan佢咯，semoga cepat sembuh。 啊，樣形咯。Masa你个跳舞？ 咩？ 咩hanya跳舞啊，Zumba，Zumba个。 哦。 你有，來邊，來邊。 咩？講阿平，阿平，阿平顛倒stroke，哎，佢把跳kopi dangdut，哎，舞了啊。 你佢把跳舞啊？係話佢把了古堡前邊話跳起來了話，呀媽呀吼！啊，自家無，自家無講樣般搣落去啊，佢會現時的啊，緊行到出轉來話，還緊講人哦，佢話。 出啦，佢把也，佢等佢過了啊。 騙來，騙。你也緊，你也緊，你真正全部total mang，毋係講你也對佢就緊樣會聽吧？ 哦，毋曉，毋曉，毋曉，打得毋曉，自家打得个喲，等佢尋到自家，不用錢來。 啊，該佢尋無你， 阿叔，阿叔佢， 啦，佢尋到自家，毋會打，打你佢咩落差，打開啦。 你打電話。 啊，毋係講打電分佢啊，佢會來尋到自家，把來講哈，佢打自家，毋係用高polisi个，毋係飛機啊。 毋使，落車，落車毋曉啊，佢打電話。 有紅有落差，打人。 阿叔有你記得，他講好笑啊。阿叔你 你毋係單講大尾先，你記，你毋係講大尾，你毋係講大尾，咪好呢。 真真話，來飛真真話。 呀。 阿叔有你記得，他講好笑啊。 佢恁強个你，我打巴拉，打巴拉你講人都真強，我叫，本人講到會死个得。啊，打死個人个真真啊，你啊，你打巴拉啊。 你不平就話跳舞了啊。 哎，把。 Kopi dangdut啊，kopi dangdut啊。 係無？哎，該個無咯？你愛食到啊？你kopi dangdut咯？ 其實kopi話，其實kopi跳kopi dangdut个話。強，強強， 哎，毋記得了，咪過。 無出現樣，無出現，就karma了樣。變到出啊。 啊，𠊎當然講啊，以前嘛啊，前時用个對啊。 Tapi， 我覺得以前，兩公婆以前啦。 笑。 Tapi mungkin有影了無？騙，你知道有影了無？你karma，你樣个啦。 無，無影，無影，無影，無影。 哦。 無影，無影，阿比曉講karma生死啦。 Tapi阿平，tapi來平langsung好个，毋會電腦乜个啦，好好啊。 係。 毋會啦。無知無karma啦。 Sebenarnya每一人都會壞啊，一人都阿媽阿爸人家毋會壞咧。 你tapi佢來平stroke啊，佢sebenarnya不是polisi啦，𠊎就殺polisi嘛，幾擺。來平呢，你殺polisi嘛？ 你咪講啊，無影無影吧，講起來咪好呢。 𠊎意思个，𠊎知啊，還更好啊。該成𠊎个條開咗了，係殺polisi嘛。 Jadi今下个開lab啊，你敢上lab去講話，天就講話，你个你無你真實有用啊。 我覺得你知道， 啊，我係騙開了，你知道啊。開了，該啥騙。騙騙。 不過你 semuanya ya，對應出呀。 所以啊， 騙。 你這走了啊？走啊。 啊，selalu𠊎講，𠊎會無買東西分你，𠊎祝福你平安大吉啊，平平啊。 Iya, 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 iya. 這樣咯，你無恁樣走。 Ya, jadi講你，你買東西啊？ 哈？ 咩來來？ 講你 啊，來來。 啊， 咩來？你來，你來，你來，你來， 簽，咩做事簽啊，生事簽生跌人類嘅。Ya，感謝啊。 自家，自家上來來。 啊，你好，啊，你个啊，對出呀，semuanya ya。 來去，啊，你來不來？ 感謝到。